Khat in ṭuan rian caan kan phan cang, kan ram nusal pasal ṭha hna. Tho cang usih, hey, dir hna usih, hey, lungrualnak cu teinak hmuhnak a dong tiangin kan dir hna lai. Democracy aupi u, dinfelnak le remdaihnak. Nuhrin covo kan zalonnak thi tiangin kan kilven lai. Kan techin fapar hna chan tiang sal chan ding kan ruat kho lo. Uknak ṭhalo kan duh ti lo. Democracy zauk pennak kan ram ah dir ve cang seh. Yeah, yeah. Kan ram ah luatnak darkhing tum u, aho sal hmanh kan si ti lo. Nihin mino thaizing hruaitu hmai nawr in kan ṭang chin lai. Lungkhat in ṭuan rel caan kan phan cang, kan ram nusal pasal ṭha hna. Tho cang usih, dir hna usih, lungrualnak cu teinak hmuhnak a dong tiang kan dir hna lai. Democracy aupi u, dinfelnak le remdaihnak. Nuhrin covo kan zalonnak thi tiangin kan kilven lai. Kan techin fapar hna chan tiang sal chan ding kan ruat kho lo. Uknak ṭhalo kan duh ti lo. Democracy zauk pennak kan ram ah dir ve cang seh. Kan ram ah luatnak darkhing tum u, aho sal hmanh kan si ti lo. Nihin mino thaizing hruaitu hmai nawr in kan ṭang chin lai. Vaurawng cun thil vaurawng dothlennak tlaunak vuan tual in tuzaan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. Rak kan zohtu, rak kan ngaitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Ninchun hi January thla ni 12 kum 2000 kum 20 kum hnih kum kum thum si. I ka hin kanmah vaurawng team zong hi kan van tling cuahmah cang hi kan tuzaan cu hi kan vaurawng team kan nungak biakku le yang yang zong Christmas kum thar an hmannak in dam le lawm tein an rak phan ṭhan cang i vaurawng kha cu hlan kan kal ning bantuk tein kal ṭhan khawh kha kan man in zuam cang lai i bikin tu lio cu Camp Victoria thazaang thar chuah ṭhannak thazaang peknak biatak tein kan tonmi kan tuarmi vialte hi a lak canter lo ding kha atu lio vaurawng nih biatak tein kan man au hnawh chan cem kha a si i minung tampi nih kan ngaihchia cucun kan sung zatlakmi kan tuah kan tonmi thil vialte kha zoh sawh loin chawva tampi nan man chuah cang i min nan thut cang i nan lungfahnak min nan nan ṭial cang i tuzan zongah khan a lungfakmi paohpaoh vei nan min kha van thu rih u law chawva khan vei khat vei hnih vei thum tiang ai nolhmi zong kha nan um cang. Min a ṭial rih lomi cu ah khan ṭial khawh kha van i zuam rih u law biatak tein hi kan tonmi thil vialte hmang hin thazaang thar chuah ṭhan i kan ral hi kan tei hrimhrim lai timi hi kan kaa lawng si loin a taktak canter khawh ding khan atu hi thazaang kan i khawm suah cuahmah. Tuzan hi ka hin kan pa bik pakhat a simi Dr. Lian Hmung Sakhong nih an kan telpi khawh i annih lei cun tu hi zing zinglei pahnih pathum karlak hrawng si i caan remcang lo ngaingai khi si ko nain kan ram kan miphun caah cun tiin tu bantukin caan pek in van kan ṭhutpi khawhmi cungah kan i lawm tuk i sunglawi taktak in caan kan hmang hna lai. Hi caan caan ram ah cun Reverend Dr. Stephen Hre Kio zong kha a van kan telpi khawh te ṭheo lai. Cuticun tuzan kan caan hi sunglawi man nei ngai in hman khawh kha kan i zuam hna lai i atu cu kan caan kan program kha ka hin Pumoi kut ah ka van chanh lai. Mah nih kan caan an kan hruai cang lai. Pumoi nama kut ah caan ka van chanh. Ka lawm, Dr. Boy. A hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu Pathian amin ka thangṭhat. Tuzaan hi ka hin kan pa bik a simi pakhat Dr. Lian Hmung Sakhong a van kan telpi khawh i kan i lawm. Cun caan sau nawn te mipi zong nih nan ngai tukmi hna, kanmah team lila zong nih kan ngaimi hna, kan farle Iang Iang le Biakku tuzaan hi an van kan ṭhutpi khawh cang i ram chungah an va tlung i an khua ah Christmas le kum thar an va hmang hna i nuam taktak in i voksa ti bantuk sa zong tampi an va ei lai i an mui zoh ah hin an milmuang deuh ngai mi khi a lo i tuzaan ah an mui kan van hmuh khawh hna i kan i lawm tuk. Hla zong tuzaan ah an van kan sakpiak khawh cang lai cah khan mipi rak i ngaih ko. I tuzaan tutan kan tlang aunak kan tlangtar a theitu dihlak mipi nan si. Zeitluk in dah nan lungfah, zeitluk in dah kan lungfah kan ngaihchiat ti cu chim a hau lo. Chin miphun kan i semka tluk dirhmun in atu ah kum 70 leng sal zuat i a kan zuatu miphun dang hna kut tangah kan um i ralhrang nih nihin ni ahcun an kan thah an kan nawng i kan inn le kan lo an kan khangh i hetchet tiah bom in an kan bom i cu dirhmun in cun kan luat khawhnak hnga ding caah hetchet tiah kan miphun nih dothlennak kan tuahmi lamthluan ah lungrual tein nihin ni tiang kan kal ṭi hna i kan ṭhawng chin lengmang. Thachiat ding pakhat hmanh a um lo. Kan tei hlan lo doh ding in a rak i tim cangmi kan si caah tuzaan zong hi kan tei khawh nakhnga ding caah ral kan dohnak hmun pakhat a si. Hi ka vaurawng hi tuzaan ah kan pa bik pakhat a simi nih bia ṭha ṭha hmailei ah kan miphun nih zei bantuk in dah hi ral hi kan doh cuahmah lai timi leikap in thazaang peknak mipi sinah a kan chim lai i biahal ding tete kan duhmi tete zong kha hal awk a ṭhami tete zalong tein halnak kan nei lai. A kan zohtu mipi dihlak vaurawng phei hi share tuah kha kan in cah tawnmi hna kha nolh ṭhan ko usih. Cun arfi ngan pipi a rak kan pe tawntu, arfi bor pipi a kan pe tawntu tuzan in cun arfi bor nan kan pekmi kha kan rel khawh cang lai. A rel khotu kan nungak an rak phan cang. Hi cu hlan vialte an um lo chung paoh kha kan in rel piak kho hna lo i rak kan ruat thiam u. Tuzan ah thang taktak in an van kan rel piak ṭhan lai hi tampi rak kan pe u. Vaurawng le mipi kan miphun dothlennak ca hmunkhat ah a ṭangmi dihlak lungrual tein kal chin lengmang ko si ti kha van chim ta ka duh. Kutsamh maw rak philh lai u ci. Asiahcun hika hin kan morning star kha kan van start ṭhan lai i biakku kan van sawm lai i hika mipi dihlak donnak caah le kan upatmi Dr. Lian Hmung Sakhong donnak caah hla a van kan sak piak lai. Hello, Pu Mawi kai lawm tuk hringhran. Kum thong hnih le kum 20 le kum thum tuzing hi a voikhat cemnak vaurawng kan si ve le lunglawm ten mipi vialte kan in don ṭhan hna timi ti zong kha a tharim van chim ka duh. Atu hi tlangrai hi kan hong tlung pa le Aizawl phak i vaurawng van ṭhut lo kha cu kan duh bak ve lo le fuh pah bu hi hla ka vun sak la le a tlamtlin lo sual cu mipi nan ka theihthiamnak lai kha ka van in nawl hna. Ka nu mangṭha timi si a phuahtu hi Pu Mang Ceu Lian si lai. Kan siang lo e dang ṭhen ding cu ho paoh siseh mah chungkua in nuam takin le um kan duh cio hmanhseh kan nu mitthli he maw na kut zanem tlai ta ko la. Ka ngaithiam ko sunghno kan nu na duh bang kei ṭuan thiam lo fa zei paoh siseh ka zaangfah ko an netnak bik na bia el in zawnruahnak he ngaihthiam kan hal. Ton ṭhan ding cu ka chim kho lo ka rak kir ṭhan ti lo sile zungzal ṭhennak ti rak thei cia mu dam tein kan nu kan nu aw mangṭha. Ralhrang hna cu kan run in le kan chungtual ah duh tlung in maw kan far lengno vaivuan ding le siasal biakter thli te nan tum ka doh lai e Bawipa fial bang. Kan chin tuanbia lo ral ding ah kan siang lai maw kan Chin miphun lo tlau ding cu ka ruat kho lo zei paoh siseh ka ṭuanvo cu tefa liang cung khin ka ngamh lo. Ton ṭhan ding cu ka chim kho lo ka rak kir ṭhan ti lo sile zungzal ṭhennak ti rak thei cia mu dam tein kan nu kan nu aw mangṭha. Kan ngaithiam ko sunghno kan nu na duh bang kei ṭuan thiam lo fa zei paoh siseh ka zaangfah ko an netnak bik na bia el in zawnruahnak he ngaihthiam kan hal. Kan chin tuanbia lo ral ding ah kan siang lai maw kan Chin miphun lo tlau ding cu ka ruat kho lo zei paoh siseh ka ṭuanvo cu tefa liang cung khin ka ngamh lo. Ton ṭhan ding cu ka chim kho lo ka rak kir ṭhan ti lo sile zungzal ṭhennak ti rak thei cia mu dam tein kan nu kan nu aw mangṭha dam tein kan nu kan nu aw mangṭha. Kai lawm. Kan i lawm tuk biak ku. Ah, na hla sakmi ngaih kan van ngai na van kan sak piak i kan i lunghmuih khun. Asiahcun atu cu bia kan van thok colh ko lai. Mipi nih kan pa biachim ding hi a bawh rumro nan bawh i caan kan hon lak deuh ahcun a sik hna kan sik sual lai i asiahcun hika hin hawi hlan ah Dr. Liam Hmung Sakhong nih amah siaherhmi tutan Camp Victoria ralhrang nih bomb an thlaknak kong he pehtlai in a siaherhmi bia chimnak caan zalong tein kan pek hmasa lai i a hnu deuh tu ah biahalnak le bialehnak ti bantuk cu caan kan on ṭhan te lai. Upatnak he caan kan in pek. Si. Si ka holh nan thei kho maw? Kan theih, ṭha ko. Eh, elo elo. Uh, si uh, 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 tuzan caan ah Vaurawng uh, zunthil in mipi he tawnṭhannak caan ṭha ka hmuh caah Pathian min ka thangṭhat. Cun uh, a kan zohmi, a kan ngaimi u le nau Chin miphun nan zapi te cungah Mizo holh in nan van ka vun in tleih hna cibai ka lo bu khai ka ti lai cu nai ah Aizawl ka kal le Mizo holh ka vun thiam pa ve cun zei kan ti lai nan van kan tlaih hna cun atutan hi kan i tonmi hi oi-dang bantukin lungtho thanuam ngai in kan i ton caan si loin nai i kan tonmi zei kan ti lai Camp Victoria i ralhrang hna nih vanlawng in an kan kah, bom an kan thlak i kan fale kan nau le thimi hna an zun in kan zawt lio kan khempi nihnih nithum pe tein an kah tikah thaizing kip tu zeidah kan lawr rih lai zeitin dah kan dir lai tiah kan kan khuaruah a har lio kan lungre thei lio mipi zong nih thla kan cam lio caan si caah zei kan ti lai awidang bantukin lungnuamhnak le lungnuamhnak si loin ngaihchiatnak le zunthli he kan kan i cawh lio si caah zeitin dah bia ka thawk lai timi hi ka harh ngaingai. Ka harh ngaingai. Cucaah cun zumtu kan si bantukin a hramthawk ah Baibal ca te vun rel hmasa ka duh. Cucu zei dah si ti si rel ka duhmi cu biaceihtu chung khi si. Biaceihtu a cauk khi a zapi te khin cherchan khi ka duh. Asinain atu ah a tawi tete in hmun thum ah ka vun rel lai. Biaceihtu palinak a hme pathum ah khan Khi tikah Israel mi nih Bawipa cu bawmnak hal in an au. Zeitintiah Jabin nih thir rangleng 900 a ngeih i Israel mi cu kum 20 chung fakpi in a hrem hna. Cun biaceihtu pali a hme 14 ah khan cun Deborah nih Barak cu, "Tho tuah, zeitintiah nihin hi Bawipa nih Sisera cu na kut chungah an pek ni a si. Bawipa cu na hmaiah a kal a si lo mei?" tiah a ti. Cun biaceihtu ṭhiamṭhiam a ngan paruk a hme 12 khan. Cun Bawipa vancungmi cu a sinah an lang i a sinah, "Bawipa cu na sinah a um, nang a ṭhawng i ralṭha pa," tiah an ti. Cun Gideon nih anih cu, "Bawipa, kan nawl ko, Bawipa cu ka sin i um a si ahcun zeitindah mah thil vialte nih hin a ka tlunhnawh hnga, a ka tlunhnawh kun?" tiah a ti. Hihi pathum te khi a cherchannak in vun rel ka duh. Atu Camp Victoria ah kan um i ralhrang nih an kan kah i vanlawng in an hun zuan tikah vawlei ral siseh law kan dir hnawh lai, kan kah ve lai. Vanral, vanlawng in a rami an si tikah atu lio te ah hin kan meithal le kan hriamnam sining hi atu biaceihtu palinak a hme pathum i kan relmi Israel mi hna an ral nih rangleng 900 an ngeih i Israel miphun cu kum 20 chung sal ah an zuat hna ti he khin kan vun a lo rua tiah ka ruat. Kha lio caan ah khan rangleng timi cu atu chan i vanlawng he aa khat. Israel mi nih kha lio caan ah khan rangleng pakhat hmanh an ngei kho lo. Atu lio ah kanmah Chin miphun Camp Victoria vanlawng kan ngei kho lo. Cu he cun kan vun lo timi te kha ka theih le cangka in ka lung ah mah Baibal cacang te hi a ra. Nihin kan dirhmun Pathian nih a rak thimmi Israel mi hna an dirhmun hi pei kan vun a lawh hi ti ti hin ka lung ah um. Zeitintiah kha lio caan ah Israel mi an ral hna nih rangleng an ngei i cu rangleng hmanh ahcun zakua an ngei ti. Israel mi cu zeihmanh an nei lo. Atu lio ah kanmah Chinmi nih vanlawng kan nei rih lo. Sihmanhsehlaw kha bantuk lio caan ah khan Pathian nih a vun hmanmi cu nu Deborah kha a si. Deborah le a ralbawipa Barak kha an tho. I pahnihnak ah kan vun rel ṭhan si ahcun atuan te ka vun relmi 14nak chungah khan Bawipa cu na, na hmai ah a kal a si lo mei? Nihin ah na ral kha kan pek cang hna ti bantukin Pathian nih a kan umpi ahcun kan umpi hrimhrim fawn lai. Deborah le a ralbawipa Barak hmai ah Pathian a kal i an ral an tei dih bantukin kan tei hrimhrim lai. Cun nihin ni ah ka lung a chuak ngaimi cu kan khem an kai i kan fale thimi hna Sasui te, Bawino Angun te, kum khat chung innchak le innthlang ti bantukin kan um i ka hmaika te ah a ṭhu tawnmi zingka tein ka tho i tisar ka serpiak cang u law tiah ka au ka auh tawnmi hna a ka zohkhenmi ka fale lawng te an si. Cu tikah pumpak zong in ka tuar, kan ram miphun min zong in ka tuar, kan tuar. Sinain hi kan tuarnak hi zeitik hmanh ah a donghnak a si lai lo. Zeicahti cun annih cu an nunnak thap in a hramthawk ah nubiak nih hla vun sakmi a biafang te kan ngeih bantuk khan kan kir ti lo zongah tiin ralhmai aa thawhmi fanu fapa paralṭha lawngte an si. Kha hna kha zeitindah Camp Victoria an rak phak? Zeitindah CNF ralkap an si? Kan thei lo. Atu lio zong ah Chin miphun mino tampi hna kan ram nih kan in herh hna, kan miphun nih kan in herh hna, Bawipa nih an herh hna. Kha lio caan ah khan zei he dah ka vun tahchunh ṭhan ti a si ahcun biaceihtu paruk chung i Pathian Thiang Thlarau nih Gideon au bantuk. Israel tuanbia kan zoh tikah an ralbawi ngan bik, an ralbawi ṭha bik ti kan zoh si ahcun Joshua te, Gideon te, David siangpahrang te hna pawl kha an si ko. Cuahcun Gideon hi Pathian nih auh lio ah hin Israel mi ralhrang an nei. Tho u law hmai ah kal u law chuak u law tu ti kha si. Kha lio ah an ram pumpaluk in nu ralṭha paralṭha vialte an chuah lio ah Gideon hi raltuknak ram ah i thawh ngam loin aa thupmi a rak si. Facang rialnak set pawng ah a rak i thup. Hohmanh nih an ka hmuh lai lo tiah. Kha lio ah Thiang Thlarau nih a hmuh i a auh tikah Bawipa cu na sinah a um. Nang a ṭhawng i ralṭha pa tiah nan auh. Pathian na sinah a um. Ṭhawng i ralṭha pa tiah vancungmi nih Thiang Thlarau nih a auh. Aa thup i ralram ah a chuak ngam lomi pa kha Pathian nih a ralṭhatnak a lungthin chung ummi kha a theih i auh tikah cun Gideon nih zeitindah hi thil cu ka cungah sin khawh? Bawipa na ka umpi ahcun zei na ka auh kun? Na ka umpi ahcun ziah ral, ralram ahcun na ka kalter? Ti. A vun na phet choi rih. Kei thamtham cu Israel miphun hna lakah phun 12 lakah phun nauta bik pe ka si ko cu. Zeitindah ralhmai cun ka chuah lai, ka doh ngam lai ti khan a ti. Asinain Bawipa nih hman a timh tikah cun, a hman taktak tikah cun kan tuanbia Baibal ca Pathian thimmi Judah mi hna Israel mi hna an tuanbia Gideon kong cu ṭha tein kan theih. Cucaah cun atu ah Camp Victoria a ummi hna kan fale vialte kan ram pumpaluk a ummi Chin miphun te le fa vialte nannih paralṭha nu ralṭha hna tiah nihin ni hi Pathian nih a kan auh ni si ko rua tiah ka ruat. Cun tunte hla kan ngeih bantuk khan kan kir ti lo zongah kannih cu kannih kan nunnak cu kannih kan thisen cu nihin ah kan nunnak kan pek lai zeicah tiah thaizing ah kan miphun nung seh. Nihin ah kan thisen kan thlet lai zeicaah kan ram thaizing ah nung seh nunnak caah kanmah kan nunnak tu kan pek lai a timi nu ralṭha paralṭha lawngte nih nihin ni ah Camp Victoria an nunnak liam in kan ram le kan miphun caah ral an kan dohpiak timi te kha upatnak pek bu zong in lungthawhnak Chin miphun mino vialte atu ah CNF, CNA ralkap vialte, CDF ralkap vialte nan cungah Bawipa nih Gideon auh bantukin an auhmi hna lawngte nan si. Nang paralṭha na miphun hmai ah dirpi tuah, na miphun caah dir tuah tiah a kan auh caan si ti hin ruat cio u law. Cun nunnak a liammi ca zongah kan ngaihchia hringhran a si hna in annih cu sasawn a thi men si lo. Annih cu sasawn thi men si lo. Ram le miphun caah hero bantukin a thimi lawngte an si. Pathian nih kan ram caah a hmanmi hna lawngte an si timi te kha biahram thawk ah vun chim ka duh. Cun nihin kan sining kong vun zoh ahcun kan ram pumpuluk in kanmah Chin miphun siseh, Kawlram chung in ummi miphun vialte nih siseh, kan tho hna i atu ralhrang hi kan doh lio caan si. Hi ralhrang kan doh lio caan ah hin hohmanh lungdong lo tein kan zapi tein kan doh lai, kan ṭangṭi lai. Nihin ni ah Min Aung Hlaing le a ralkap hna nih vawlei ral tuknak in vawlei ral in khuazei hmanh ah ral an tei ti lo. Kanmah Chin ram chung zong an tei lo, Karen ram zong an tei lo, Kachin ram zong an tei lo, cun atu Magway Sagaing zong an tei lo. Cu tikah cu tikah zeidah hman? Vanlawng in a kah hna. Vanlawng in mipi kan kah, vanlawng in lainawnnak a tuah. Hihi zei ruang ah dah si? Thil tampi um lai. Cu lakah pakhatnak ka vun chim ka duhmi cu Min Aung Hlaing a ralkap hrimhrim hi Pathian nih a hmang ti hna lo. Cu tikah ral an tei lo. Cu tikah an ralchia. Cu tikah an thinphang. A ral a chia i a thin a phangmi ralkap cu ral an tei lo. Tlik an duh, zam an duh cang. Cu tikah zei ral hmanh an tei lo. A ngaite ti sian atu lio hin Min Aung Hlaing kuttang i ralkap a ṭuanmi vialte pakhat hmanh nih hin Min Aung Hlaing kuttang a ṭuan an duh ti, an duh ti lo. Ralkap cu order a si ruangah a order kha an lonh kho lo i ral hmai an chuahmi sawsawh a si. Cucaah cun ral an tei lo. An tei lo ruangah vanlawng le lawng hman timi hi zei kan ti lai kan hmuhmi si. Cucaah cun u le nau hna chim ka duhmi cu atu vanlawng le lawng a hmanmi hi Min Aung Hlaing a ṭhawnnak si lo. Pawngkam ah amah a ralkap lila a hman khawh hna ti lo tikah tuante i kan rai kan Baibal ca Baibal ca chungah rangleng zakua in Israel mi an tuk hna bantukin vanlawng lalawng in rak kan tuk. Asinain kha rangleng zakua kha do a tla maw? A donghnak cun do tla lo. Pakhat hmanh do tla lo. Israel mi hna nih ral an tei. Kha an tei lio ah khan paralṭha pawl hmanh nih hmaisuang in ral an tuk hlan ah nusal ṭha a simi I mean Jael timi cucu uh, biaceihtu palinak a hme hlei ri thawng khan nan hmuh lai. I mean Heber i a nupi Jael timi kha mah Jael nih khan nu pakhat nih an ralbawi kha a thah ko. Cucaah cun atu kan chin a tlung cuahmah mi kan ral kan doh ning kong hi kan vun zoh tikah. Biaceihtu chung kan zoh si ahcun biaceihtu vialte chung an ṭialmi vialte hi bia a ceihtu sawsawh tlangbawi sawsawh lawng an si lo. Ral a tumi, ral a teimi nusal ṭha, pasal ṭha, Deborah te pawl, Jael te pawl, Judith te hna pawl, kha hna pawl kong lawng te. Nu tampi an i tel, pa tampi an i tel. Kha hna an ral teinak kong kha hika hin kan hmuh. Cucaah cun kan Pathian nih miphun phun khat a thim tikah Pathian nih miphun phun khat a kan thim tikah thawng hna seh, vawlei cung ah zungzal hmun hna seh, ka pekmi hna ram hi zohkhenh hna seh ti an ti tikah a caancaan ah ṭhawnnak a kan pek bantukin ral a kan pek ve. Cu tikah kha ral kha kan i teiter lai maw? Kan i teiter lai lo. Kan i teiter lai lo. Kha ral kan i teiter lai lo. Pathian nih kan hmai a kan kalpi si ahcun, a kan kalpi cuahmah si ahcun, kan hmai a kalmi cu Bawipa si, Bawipa thawng ral kan tei lai timi te kha ti kan ti lai thapeknak kha vun chim chih ka duh. Cun atu Kawlram pumpuluk kan zoh si ahcun, vawleicung pumpuluk zong ah kan zoh si ahcun, Min Aung Hlaing nih a ralhrang hi vawleicung tuanbia UN tuanbia a um bal lomi United Nations tuanbia Kawlram kong he pehtlai in um bal lomi Security Council te hna tiang nih biachahnak an ngeih. ASEAN nih mipi lei in a ṭang. Kha lio ah khan kanmah sinah direct ṭan ngam loin vaivuan phun in ummi Min Aung Hlaing kha thli tein na ṭanh bantuk kanmah mipi kha a ṭanh bantukin ummi ram zong hi an um ve ṭhiamṭhiam. Vaivuanmi ram an um ve ko. Kan pawngkam India lila hi nihin ni ah a vaivuan. Fiang tein kan sinah ṭang ngam lo. E, cu bantuk cun ram tampi an um. Kha vialte an um lio zong ah khan kanmah he naihniam tein a ṭang i a kan dirpimi America bantuk NDAA an pass mi te hna kha a um ṭhan ve. Cucaah cun Israel mi hna ralhrang taktak an ton i anmah an ralkap nakin a ṭhawng deuhmi ral an ton tikah Pathian nih hawikom a pek hna, ṭhawnnak a pek hna bantukin kanmah nihin ni ah vawleicung khuaza kip ah hawikom a kan pek i ṭhawnnak a kan pek lio si ve fawn timi te zong kha vun chim ka duh. Cucaah cun atu kan tonmi hi ngaihchiatnak ah hman loin Pathian nih ṭhawnnak a kan pek bantukin ral zong kan pek ve. Hi ral tei khawhnak ding ca zongah zei kan ti lak ṭhawnnak a kan pek lai, amah nih hmai a kan kalpi lai, kan ral hi kan tei hrimhrim lai timi te kha biahmai ah tlawmpal te Baibal cang vun rel bu in vun chim ta ka duh. Mah hnu khan nan duhmi si ahcun biahalnak le bialehnak tu in kan kal lai i kha te kha toinak tein vun chim hmasa ka duh timi te kha chim ka vun duh. Ka lawm tuk hringhran. Bawipa nih nan sinah in umpi cio hna seh. Bawipa nih kan miphun sinah um. Kan hmai ah a kalmi cu kan Pathian si. Kan hmai ah ral a kan doh piakmi cu kan Pathian si. Jesuh cu Bawi ti kan kan au chung paoh cu kha kan Bawipa kan Pathian thawngin zei ral paoh kan tei lai timi te kha vun chim hmasa ka duh. Ka lawm. Amen. Kan i lawm tuk. Pathian bian thazaang na van kan pekmi kan i lawm taktak. Kan mipi mipi tampi nih an kan zoh. Atu hi thong thum thong thum nih a kan zoh lio cuahmah si i kan mipi zong thazaang tampi an ngah lai ti kha zumhnak kan nei. Asi ahcun hika hin yang yang sinin hla fung khat te kan van ngai ta lai le cu khawh cun update kan van i tuah lai le cu khawh cun kan siaherhmi halnak paohpaoh kha kan van on cang lai i biahalnak bialehnak tu in caan kan hon man ṭhan lai. Yang yang hla fung khat te van kan sak piak ta law. Siseh law Pu Mawi kai lawm tuk le Vaurawng kan ṭhut lonak zong van sau tuk le kan khua in khin cun kan van zoh pah lengmang hna le kan van ngai tuk hna timi kha hmasa bik ah van chim ka duh le tuten kan boruak cu hopo nih kan theih le tlangpi tlang lo hna cu khuachung zongah it ngam loin hmunkip kakip ah an vak vai hna a bikin kan ralkap hrim zaangfak tuk an si le zeisi poah Pathian nih chawlava an pekmi kha tu atu lio hi hman caan a si kan kut samh ko hna usih timi kha van chim ka duh. A taktak in khin hmu hna u law nan ngaihchia tuk ko la nan ṭhu sawh kho bak la lo le tu ka van sak dingmi hi Hla kan hram chan timi hla si e mah hi hla ka sak pah hin nan thinlung innka ong bu tein nan kut samh cio ding in kan sawm hna. Mah hi hla hi a rak satu hi tleicia Pu Van Hmun Lian si phuahtu hi Phun Lian Cung si. Kai semnak khuazung le run inn te parhniang le ka nu dawt khen kha Cung a ceu thlapa na tong hna maw? Mitthlam ah an cuang tuk ai. Kan hawi ramdang nih duhtin cuai hna. Lei pumpi an cu nuam an ti. Ṭuan hre kei bel cu fingrei ca tiang lungleng in hram ruangmang ko. Philh hlah kan hram chan kan ram caah sal nun caw philh um te lai. Lungkai hnemhnak maw Lairam te aw khuapau chuah cun kan leng ṭhan te lai. Kan hawi ramdang nih duhtin cuai hna lei pumpi an cul nuam an ti. Ṭuan hre kei bel cu fingrei ca tiang lungleng in hram ruangmang tawn. Ngaih le ruah zawn ah sunghno nu pa kei bang hin hram ve hna lai mu. Par ṭial sin ka le lungawi lo in maw semnak ngei hringhran. Philh hlah kan hram chan kan ram caah sal nun caw philh um te lai. Lungkai hnemhnak maw Lairam te aw khuapau chuah cun kan leng ṭhan te lai. Kan run inn te le fingtlang hrawn ṭha nau bangin pom aw ṭha law e. Kan paam har zaangba hmanh ruat lo in chan lim tiang kan oi hnga e. Kai semnak khuazung le run inn te far hniang le ka nu dawt khen kha cung a ceu thlapa na tong hna maw? Mitthlam ah an cuang tuk ah philh hlah kan hram chan kan ram caah sal nun. te lai. Khuapau chuah cun kan leng ṭhan te lai. Hello. Yang yang kan i lawm tuk. Hmm. Tuzan cu nan nan aw te kan van thei kho i hin cun kan tha hon nuam ngaingai. Asia cun tu atu lio te hi mi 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 tam lio te zong a si caah thawng thanh herh mi te van tenh ta duak te ka duh i miphun le ram caah nunnak thap in ral a do cuahmah mi hna kan ralkap CNA sina seh CDF sina seh hliam a tuar mi hna Aizawl an um ṭhuttonak ah inn le lo hlanpiak an si. Cun an ei an din budget ṭha tein chiahpiak an si. Cun a zohkhenhtu hna ṭuanvo neitu lahkhah ṭha tein lahkhah ti tikah an hlawhman pek an si. Thlakhat ah Aizawl ah India phaisa in ting hnih le thong 50 budget suai in ṭha tein vaurawng nih nihin ni tiang kan zohkhenh hna. Mipi nih nan rak theih khawh nan rak kan theihthiam piak lai khakha zaangfah kan van in nawlmi hna cu pum Khrihfabu siseh pumpak in siseh a khua khua in siseh hi bantuk bawmhchanhnak nan duh ahcun pumpak direct in siloin vaurawng ah hin nan bawmhchanh duhmi medical team ca a si ahcun ṭha tein rak kan vaurawng sinah rak kan pe u law cu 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 hmailei kan rianṭuannak caah a ṭha bik lai ti kha van chim van thanh ka duh. A herh ningin budget kha ruahpiak an si. Delhi zongah inn hnih kan hlan i a zohkhenhtu minung pakhat ṭha tein hlahlawh pek in kan chiah. Inn man kan pek, ei le din vialte kan tum dih. Cun an kalnak, an umkalnak, Aizawl in Delhi an umkalnak vanlawng man ticket tiangin kan phiat piak hna. Nikhat ah sizung an i piahnak taxi man vialte zong kan pek piak dih hna. An kutke bunh man ah ṭha tein minung pakhat ah ke pakhat ah kut pakhat ah India ting khat le thong 50 kan pek hna. Cucu mipi nan kut samhnak nan kut nan rak samhmi kha a si i nihin ni tiang cuticun rian ṭuannak kan nei. An re thei deuh caah rianṭuantu tete zong chap kan duh hna. I cucaah cun Khrihfabu in siseh pumpak an siseh Delhi lei kan mizaw zohkhenhnak ca zong ah bawmh a duhmi tete ṭanpi nan duh a si ahcun pumpak in pekchanhnak nakin vaurawng ah ṭha tein rak kan pe u law an budget hi a si khawh chungin ruahpiak in a tlamtling kho chungin tawlrel piak ah cucu hmunkhat te rianṭuan ah hin hmailei ca lam a ṭha bik lai a tluang bik lai ti kha kan ruahmi a si caah Khrihfabu kip pumpak in a khua in siseh nubu in siseh mission ca siseh emergency medical team caah mizaw hna zohkhenhnak ca ti i nan ruahmi paohpaoh hi cu hmunkhat te ah kal kho seh law cuti cun a herh ningin budget tu hi tuaktan piak siseh law cucu hmailei rianṭuannak ah a ṭha bik ding a si ti kha mipi vialte thawng theihter ka van in duh hna. Pumpak in mizaw zohkhenhnak caah Khrihfabu ah maw a peng a tlang kip ah maw pumpak in Delhi mizaw zohkhenhnak caah tiin Aizawl i mizaw zohkhenhnak caah ti bantukin bawmh halmi an um a si zongah kha bantuk tete kha rak kan theihthiam piak hna u law khika Delhi le Delhi zohkhenhnak ah le Aizawl i kan mizaw zohkhenhnak caah khin Vaurawng nih a herh ningin budget ṭha tein an chiah ko. A nguh lomi, a tlamtlin lomi a um a si si ahcun ṭha tein zohkhenhtu hna nih Vaurawng sinah chim i thawngthanhnak tuah i a herh ningin tawlrel piak a si ko. Cucaah cun khakha ramleng ah a ummi, ramthumnak a ummi kan mipi nih nan kan theihpiaknak lai kan duh. Pumpak tete in bawmhhalnak ti bantuk tete kha a um pah lengmang ti thawng kan theih caah kha bantuk kha Vaurawng nih zohkhenhmi Delhi ah mizaw zohnak center pahnih le Aizawl ah center pahnih dirhmun ca pumpak in bawmhhalnak tete a rat zongah kha bantuk tete kha Vaurawng nih kan theihpimi hna si lo ti kha tuzan ah mipi tampi theih ah a herh ning tein thawngthanhnak ka van tuah ta. Cucu a biapimi a si caah a si ahcun atu cu update tawi te te kan update kan neihmi kan van tuah lai le cu khawh in cun hika biahalnak le bialehnak tete kha caan kan hon hmang lai. Pu Alex se update na nei maw nangmah? Tuzan cu kan i ri lo hi Pu Mawi. Siseh law. Poi lo. Biakku update ngeih bantuk nga lo. Nei. Nei tuk ning hi amak ka voi khat thutnak ah kei ka update cu amak tuk bak khi si amak tuk ti pin khi si mok um lo. Amin cu ka van chim la lo le amin langhter a duh lo ca khan ti. Amin ka van chim la lo le a thawhnak khua le ram hi Mizoram ah a ummi an si le ralzam dirhmun bak in ummi an si ve. Le mah Mizoram i ralzam dirhmun ummi bak nih ah hi tluk in kan ram le kan miphun caah kan ti khawh tawk cio in Mizoram ah um ko hmanh usih law kan ti khawh tawk cio tein kan ṭan ve hau timi ka ruah caah ti le dollar 100 India in thong riat bak ka ka zon ka bank account ah van ka hluai colh le amin ka chim a duh lo ca khan ka van chim la lo a cungah lawmhnak tampi kan nei a rak thawh tawn tu si ve amah zong hi hmailei caan ah Bawipa nih thluachuahnak pe chinchin ko seh. Kai lawm tuk. Ni lawm. Pu Thawng seh. Siseh siseh. Rei ah zahan zan i kan ngawl lai te i ka thanhmi kha kan ngawl cuahmah kha si kaw tlam van tling deuh lo i mah te kha a hmasa ah ka van chim ṭhan ta lai. Dongh lai te i ka van chim pawl kan si i Midland ah khuasami tikir mi tlawmte khuasami an si li an si i an si khawh tawk tein van tho tawnmi an si tikir khua an si thazaang bang kan pe lengmang mi an si vau rong ah hin hin ka van rel ding mi hi tikir lawng te an si la zahan zan ah khan hnawh chih tham chan tu khan bultan ngai in ka van thanh mi si caah a ruah zia thotu hna zong nih ruah zia nan rak kan thiamnak lai zong kha hika hin ka van chim duh fawn. Hmun Kung Thang 50, David Van Ceu Thang 100, Ngun Uk Thang 50, Thawng Huk Thang 200, Henry Chan Uk Thang 200, Mang Chin Tial 50, Chan Hmun 50, Cung Thawng Thang 100, Cung Lian Bik 100, Mang Tling Thang 100, Van Ni 300, Zatling Thang 300. Zate in thongkhat le zaruk si. Mah hi hi keimah sinah check in an bang kuat cuahmah mi si. Te ka zahan zan ah ka thanh cang mi sinah tein bultan ngai khan tlamtling lo nawn ka thanh caah khan ka van rel ṭhan mi si. Cun hika kan van palh sual pingpang ah hika hin kan van rel te ko lai natein a lutmi kha kan van rel cuahmah te ko lai natein check i a hongmi te kha kan van na palh lo sualnak hnga dingah ka van chim hmasa lai i cun min ai thlengmi te pakhat ummi kha Caw Thang min in Lengvung family zahnih kha ṭha tein hika hin na min kha kan rak na thlen piak ko. Cun check in Pu Cung Chin van tho lengmang mi si. Pu Cung Chin 100 le Pi Par Cuai 50 zala 50 check nan van kuat mi kha kan rak hmuh ko. Cun Ralling family tlangrua check 200 kha kan rak hmuh ko ti kha khatiang kha ka van ti lai i ka van rel la lo la maw Dr. Bawi na van zoh la maw keimah nih ma ka van rel la nangmah nih Ai thuat pi la le keimah ka van record mi hi van rak zoh te la thing lo mi tu kan van rel te la ani thuat pial sual la. Oh maka zawn te kha record kha mipi nih nan van kan theihthiam nak ding ah Dr. Bawi nih a record mi kha a tling la lo timi te kha nan rak theihthiam hau. A ruang cu amah hika i bank chung i ummi deuh kha a record mi si a dangdang sin tete i a lutmi pawl kha a tling lomi tete zong kha a um lai ti te zong kha nan rak kan theihthiam piak nak ding ah ka van nawh chih ta duh. Hello kha nangmah nih van rel ko ka rak zoh lai. Si tu zong a lut cuahmah le i record kan record cawk lo mu ki khom ki ai pong ngai tu hi le tampi na man khawh le a van i nolh thluahmah mi kha nan um le zan chiar te bak che nan van i nolh thluahmah hi hi a hau tu lio han cun cucaah cun a kan zoh sawh mi kha cu phun dang ngai phun dang ngai si mu kha bia nih a tlin lo a kha tu bantuk caan i zoh sawh kha cu i zoh sawh khawh ding a si lomi khi si. Le cucaah cun thazaang kha a min ai ṭial rih lomi hna kha cu thazaang van chuah cio ko u ti kha van chim hmasa ka van duh le zahan i kan van thanh manh lomi a rak lutmi pawl khan ka van thok la le zahan cucun tu tiang i ummi kha ka van rel thluahmah la le Biak Tin Thang Bawi Bawi min rak lutmi zakhat Biak Nawl 50 Thawngkham Charlotte ummi zakhat Thawngṭha Awi Zokhua zakhat Mangbawi Hup Thantlang Farawn 50 Tlerbil Ni Thang pa ti na mu zakhat Chan Phun Thang Lunghnam zakhat Sadi Luai zakhat Van Dawt Cem Evan Van Dawt Cem zan ah khan thong khat ma si kha thawh cang kha ka tu van nolh ṭhan zanga ma si aw ka lungfak tuk ka van nolh ṭhan ti zan hnih van nolh ṭhan mu. Roland Ceu Mang Hlamphei zakhat Sui Tin Tial zakhat Daniel Thang Chicago ummi zakhat Genevieve Sui sin rak lutmi Johan Kha Kha U ti tial le nan tial ning te khan kan rel hau kan i palh lengmang le Johan Kha U ti dawr zakhat Biak Ling Thang Zokhua zakhat Peng Ling Thang family Loklung Van Lian Mawi min rak lut zakhat Van Sui zakhat Stanley Kio Sopum zakhat Phun Bawi Tikir 250 Zahup Iang Tial min rak lutmi Zahup zakhat Pa Thi Thang Matupi Phaneng khua zakhat Ellen Cuan Tlangpi zakhat David Zathuan Salen 500 Tialkam Mawi Pa Hakhaphai zakhat Mangvel Ceu a voi thumnak a van i thawh cang zakhat Pu Min Chum Za Thang Khuabung Khuabung 200 Ni Thang Ruakhua check-in zakhat Zingdawt nu Battle Creek ummi Zingdawt nu Tupar min in rak lut dollar zakhat Mungkung Leitak 200 Hreling Sumner Hriphi 200 Nauthang le Miriam Thantlang Farawn Thla Hmung Thang min rak lut dollar 500 Pu Cung Tin Lian Dongva 200 Nilung min rak lut Van Kham Hrang Lung Surngen zakhat mi zong hi man nolh ṭhan mi sang Thawng Za Ceu zakhat Zathun min rak lut Than Hmung 50 Sui Uk Thang Sui U Thang zakhat Van Sawm zakhat James Van Bawi 300 Hrang Kio Lian zakhat Van Hmung min rak lut Peng Thang Van Zang zakhat Biak Hnin Thang zakhat Ram El Hmung Ram Lian Hmung ma si maw Ram Ling Hmung ma si maw dawr 200 Dawt Par zakhat Siang Cung Thang Zang 500 Mang Ning 1100 Mang Ning ti si Mang Ning kan lawm taktak Lian Cin Leitak zakhat Van Hmung Zephai 50 Do Lian Hmung Hakha Khuahlun 200 Cung Cung Uk Thawng Congthia 50 Biak Lian Thang family zakhat Thla Cuai min rak lut Par Zi Hnem Ko Shen Lung Cawi zakhat Caw Thang 200 Milan Za 200 Julia Ling Aibur 200 Bawi Nun Cung zakhat Pa Thawng Cung Rulbu 200 Stanley Van Biak Lian zakhat Van Lian Bawi Bawi Nupa 300 James Cung Lian Thang family Ruakhua zakhat Sung Elizabeth 50 Ni Hre zakhat Salai Tial Thawng Congthia 50 Zalian Mang Zokhua zakhat Siang Cung Thang Nget Khuabung zakhat Sang Thawng Rezua 50 Cung Mawng Ngalang zakhat Sang Lian Mawi Bungtlang zakhat Benny Sazul Hrawngvun 200 Rampeng Vanzang zakhat Thangkhar family Aibur zakhat Bawi Zi Sung Thang Koshen Lungcawi 50 Pu Zabiak Vanzang 300, Ni Hre um, mah hi 120 te tial le fangkul lawng rak lut lai palh men la tikir ni hre fangkul si ai tial mi ah khan 120 ai tial van zoh than te. Kawl Lian Hmung 100, Tluang Hre Sur Ngen 100, ani zong hi voi hnihnak van thawh van van cang. Biak Lian Thawng Saikah 100, Van Rom Sang Hmawngtlang 100, Langle Ong Chaw 200, Mawng Ling Matupi Phaneng khua 100, Van Hre Lian Van Hre Lian i 1000 a si i ani hi Thantlang operation ca ti si. Le kan van theih dingmi cu atu hi Thantlang operation ca ka tlang kan au cuahmah lio ah khan atu Victoria thil kan tonmi a van si tikah khan mah kha kan van lak kan van ngol ta le atu Victoria camp ca hin kan van au mi si i cheukhat kha mah ka kan Thantlang operation ca ti i bak i a van thawhmi te zong khan um le kha cu kha ka zon ten te khan kal ter khawh kan van zuam ko lai te khan kan record kan tuah ko na ti ka van chim ka van duh. Cun Cinzah van kan van uk cung min khan zan zong ani dollar 500 van thawh cang le 900 van thawh i cu cu Cinzah van 200, Malsawm 200, Thangluai 500 an si in dihlak in tlangpi an si 900 man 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 thawh kan i lawm tuk. Cung Zathang 100, Nawl Cung Hmunlipi 100, Bawilal 150, Biak Lian Sang family Leitak 100, Duhlal 100, Ngun Si Thang 100, Pu Ram Cung Cinkhua 100, Sui Cung 100, Lian Ṭhu 100, Bawi Bik 100, Sui Thlia 200, Victor Thla Hlei Lian Hakha 200, Mimi Corporation 200, Khan Thang Hriang Khan 200, Zingvel 100, Ramkio te chung Thau 100, Mang Sui 100, Sang Hnin Thang Surkhua 100, Van Thang family Tlangrua 100, Thawng Pian Thlualam 100, Hmun Ceu 100, Jenny Par Ruakhua 100, Tial Tawng Dongva 100, Julie Sui 100, Ni H Iang 100. Mah vial kha siri selaw kut bengnak lawmhnak van langhter ta hna usih. Atu a rak lut cuahmah mi kha ka van rel dih lai lo, ka van khomh le second round ah khan ka van thanh ṭhan te la. Rak hnga kan min amin kan min kan thanh lomi kha rak hngak ko rih ne u. Kan rau tuk sual sual lai tampi kan i lawm. Kan i lawm tuk rak petu vialte nan cung kan i lawm. Ah, Canada lei in Pu Duh Tlong ah Kitchener i ummi dollar 100 pei bek piak ve usih kan i lawm taktak. Tu zan hi kan nih Canada lei hi kan dai ngai. Hai zan tu hin a tam te theo lai tiah ka zumh na. Ah, Canada lei i a ummi mipi tutan thil kan tonmi ah biatak tein nanmah le umnak khua le hmunhma cio nan ti khawh tawk cio rak ṭang dingin ka van in forhfial ṭhan duh ko hna. I asiahcun atu cu biahalnak lei ah kan van kal lai i tuzan ah hin kan duhmi tete zalong tein kan i hal lai i chim awk a ṭhami vial paoh kha a kan chimh lai i a ṭha lomi kha cu chimh lo si ko lai i Pu Thawng seh upa cem ah Pu Alek na upa deuh lai ca khan nangmah van si phot law nangmah biahalnak caan ka van pek lai. Eh, siseh siseh kai lawm upa vo ah tiin caan na van ka pek la kai lawm Pu Mawi. Si hika kan pa kan bochanmi kan Chin miphun nih kan bochanmi kan pa nih van kan telpi i cungah kan lawm tuk. Atu hi ani hi zinglei pahnih pathum hrawng si cu i van thawh i bia van chim hi cu har ko. Zawn ruahnak taktak i tel lo ah khan cun fawimi si lo. Le na cungah kan lawm tuk ti kha tikah kan u van pa kha na cungah kan lawm tuk ti kha hmasa bik ah ka van chim duh i si kan nih haltu lei khan cun zei paoh kha kan chim ko lai i hal zia zong khi kan na thiam tuk lai lo na tein nangmah tu nih ruah ton zia zong khan na van kan thiam pah lai i kan duh paoh kha ti le tlang ah kan kal ko lai kan hal phot ko lai i nangmah tu nih a ṭha rem ti ning tu khan nan van kan leh te ko lai i a hmasa bik ah van hal ka duhmi cu atu minawng hlain he ai tong lengmang mi tlangcung hriamtlai phu khi mipi theih awk dingin phu zeizat thlan si phoih phoih zeizat thlan si Min Aung Hlaing he ai tong tawn i bia ai ruah lengmang mi khi mu ani ani ti pawl kha mipi nih kan fian khawh deuhnak dingah cun Min Aung Hlaing i Yoko poi a tuah dingmi hi kan lehkhan ko lai ti hna in cithanh an chuah ti bantuk zong kha kan theih i kha pawl kha Min Aung Hlaing he aa kommi phoih pawl kha kaya ruah awk ṭha tiang van kan ruah tawh law ti kha kan duh ko. Cun uh, vei NUG nih hin a zeititel in ramleng he hin ramdang uh, ramdang kan ti la cu ti ramdang pawl nih hin uh, ṭayun taktak cun kan na cohlan ko hna ti cu va um hmanh hlah sehlaw zeimawzat ram nih khan a chung in cun an a cohlan hna. Vei ah Kawl holh van chim ve ahcun kan van thiam lo zongah a tit hmet an i piuh ko hna an UG cozah hei ti kha tirin news kan dawi khawh tawk ah hmuh khawh si i hi chungah hin zeiti tal in NUG nih hin hriamnam lei ah a thli thup hna zong hin bawmh va hal awk an ṭha ruam lo maw zeitin ti si hnga khi vei ah a thli thup deuh in thil hi tuah khawh si bak hnga lo maw timi pawl te kha mah kha te kha van kan ruah kho le cu kan duh ko. Cun pathumnak bantuk ah vei ah vui hnih thum van nan nolh ti loin hakkau nawn in NUG nih tukum chungah teinak lianngan taktak kan hmuh lai timi cathanh zong an rak chuahmi chungah khan kanmah vei ah theih awk ṭha tiangin hi tiang hi tiang cu theih awk ṭha ko timi kha van kan ruah chih te law ti kha pathum bantukin van ṭhen ning law te kha keimah lei in ka halnak si law ai lawm. Sehlaw van kan leh piak tuah ko thawng halmi kha. Hello, hello, ka lawm tuk hringhran, kan i lawm tuk. I atu nai Pu Thawng biahalmi pathum ah khan pakhatnak kha tlangcung hriamtlai bu lak ah mi zeimaw hi nihin ni tiang Min Aung Hlaing ralhrang he an i tong lengmang. Cun Min Aung Hlaing ralhrang he zong zei kan ti lai hnatlaknak hna an ngei. A nai ah thawngpang zong nan rak theih lai. A cheukhat hna cu Min Aung Hlaing nih minṭhatnak hna a pek hna, laksawng hna a pek hna timi zong kha nan vun theih lai. I hi hna pawl hi a phu zeizat timi hi a chim a har ngai. Asinain an tam lo. A phu zeizat ti ah harnak hi a cheukhat hi an phupi in si loin an phu chungah in a pikpak in anmah chungah a chuakmi te hna kha an um. Tahchunhnak ah Lahu khi kan zoh si ahcun an chairman le zei kan ti lai a tam u khi cu kanmah NUG le atu mipi sinah hin an ṭang. Asinain gen sorry General Secretary pa le hawi pakhat pahnih hi Min Aung Hlaing tonnak ah khin an va kal ve lengmang. Cu tikah cun mah an phupi tiin chim zong kha har ngai. Cun mi cheukhat cu an phupi na kalmi zong an um. Asinain mipi nih an co hna lo. Cucaah cun hihi mi tampi cu an si lo timi te kha pakhatnak ah chim ka duh. Cun pahnihnak ah hi hna pawl hi zei ruangah dah Min Aung Hlaing hi an ton lengmang timi hi pakhatnak ah an dirhmun a fek lo tiin kei nih cun ka hmuh. An dirhmun a feh lonak hi zei ruangah dah si ti si ahcun hi atu a tongmi hna pawl hi nikum Min Aung Hlaing nawlngeihnak chuh a kan timh le cangka ana ting le cangka khan khaka PPST chungah khan aa telmi lawngte kan si. Kan zapi te phu 12 kan si. Kha phu 12 chungah khan zei kan ti lai lungrual tein Min Aung Hlaing aana a lakmi hi kan duh lo tiah zei kan ti lai kan duh lonak kan langhter. Cun hi ralhrang pawl he bia kan i chawn ti lai lo ti zong in kan langhter. Cun mipi sinah kan ṭang lai i hi ralhrang hi kan doh lai timi zong kha kan langhter. Cucu kan vun langhter hnu khan a cheukhat nih khan kha PPST timi chungah khan a lenglei in ruahnak kan pe dingah kan chiahmi hna mi zeimaw an um. Cu hna pawl nih ruahnak an kan pekmi ruangah hin PPST kha phu hnih ah kan i ṭhen. E kha lio ah ruahnak a rak kan pemi cu mi zeitindah ruahnak an kan pek ti si ahcun atu lio ah Min Aung Hlaing aana a tingmi hi nawlngeihnak a chuhmi hi Min Aung Hlaing le Aung San Suu Kyi karlak ah an buainak si. NLD le ralkap lak an buainak si. Kawl le Kawl karlak an buainak si caah kannih tlangcungmi pawl kan i tel herh lo ti khan bia an kalpi. Asinain ṭha te kan zoh tikah atu Min Aung Hlaing ah aana a tingmi nawlngeihnak a lakmi hi Kawl le Kawl karlak ah si lo. Kawl nih tlangcungmi zeitiang uh, nuhrin covo kan ngeih hnga ding vialte an kan pek duh lo ruang le Kawl he rualrem tein kanmah zei kan ti lai mu equality political equality timi kan hmuh ding ka tla te an kan pek duh lo caah thongkhat le zakua le sawmruk kum hnih Ne Win ana ting bantuk he aa khat mi si. Thongkhat le kua sawmruk le kum hnih lio ah an nan ting thongkhat le kua le sawmriat le kum riat atu thong hnih le kum 21 ah hi vialte ana an tingmi Kawl ralhrang pawl ana an tingmi hi an duhnak ah khat dih. Cucu zei si cu tlangtlung mi tlangcungmi kan nawl ngeihnak kha chu dih an kan duh tlangcungmi kha nam nih an kan duh tlangcungmi kha sal bantuk in zuat an kan duh. Cucaah cun si ti khi kannih nih kan hmuh. Cu tikah kanmah CNF kha ṭha tein khua kan khan tikah Min Aung Hlaing aana tingmi hi Kawl le Kawl karlak a si lo. Ralhrang le mipi karlak ah, ralhrang le tlangcungmi karlak a simi ti tiah kanmah CNF nih kan hmuh. Cucaah cun kanmah CNF, cun Karen KNU, Kachin KIO le KNPP kanmah phu li kha cu fiang tein kan dirhmun kan langhter i mipi sinah kan ṭang. Atu NUG, NUCC ha biatak tein kan ṭang i ral kan do ṭi. Cuacun 12 chungah pali kan vun cu si ahcun pariat an tang. Asinain kha pariat ah khan ABSDF hi kanmah sinah ṭha tein hung tang ve. Cuacun panga kan si. Cun atu nai ka chim bantuk khan an bu chungah khan an bu ning in kal lo pikpak in ummi an um lengmang caah khan ha pawl kha an zei kan ti lai an min chim awk a vun har ngai timi te kha pakhatnak ah vun chim ka duh. Sihmanhsehlaw nihin ni ah khan ha pawl kha mipi nih ṭanhmi zong an si lo, anmah an mipi zong nih an hnu len an dirpi hna lo. I vanchiatnak thawngpang bantuk sinain mipi nih kan lungfian ning ah tahchunhnak ah Zekhaing ALP kha atu ah Min Aung Hlaing aa chawn ding ah an kal lengmang. Naite January thla ni li ni Independence ni ah khan Sittwe khua i an tuahmi Independence ni an va zawh i an kirnak lei ah khan kha party an ralbawipa le a hawile kha mipi aho nih an thah hna ti kan thei lo, an thah hna. Asinain kha nih khan a langhtermi cu kha Min Aung Hlaing na ralhrang ha a tongmi pawl kha an mipi nih an ṭanh hna lo, an mipi lila nih an cung an kut an thlak hna timi kha fiang tein kan hmuh khawh. Cucaah cun atu lio chan ah hin zei kan ti lai, thil a sining vialte kan zoh a si ahcun mipi lei le a hmaannak lei in a dirmi in hi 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 hin teinak kan hmuh lai. Min Aung Hlaing biadik biahmaan lo thil ṭhalo tuahmi nih teinak hmu hrimhrim lai lo. Kan Bible ca nih fiang tein na kan chimh, the truth shall make you free ti. Biatak le biahmaan nih an luatter lai ti. Cucaah cun kannih biatak le biahmaan nih a dirmi kan si caah luatnak kan hmuh hrimhrim lai, kan tei hrimhrim lai. Kha Min Aung Hlaing nih a pekmi minṭhatnak te hna, Min Aung Hlaing a vaa chon lengmangmi te hna kha teinak hmu ding an si lo. Zei kan ti lai? History ah khi hnawmtang ah a tang te ding an si ko timi te kha a pakhatnak ah na bia kha vun in leh ka duh. Pahnihnak ah na halmi NUG hi meithal NUG ah khan committee tampi kan tuah i kha khin zei kan ti lai a biapi bikmi committee pakhat hi Security Council kan ti. Kanmah NUG Security Council mu. I khika khin member ka ka tel ve. I kan acting president le prime minister nih kan hruai kan zapi tein member hi pariat lawng kan si. Anmah zei kan ti lai acting president prime minister ma cun minister panga kan i tel CRPH chairman a tel minung pariat nih kan hruaimi committee ah hin atu meithal cawknak kong siseh hriamnam kawlnak kong siseh kan hmuh tikah phaisa kawlnak kong siseh atu nanmah nan au bantukin phaisa kawl in hechet kan hmuhmi meithal pohpoh kan cawk lai timi hi biatak tein kan bei kan i zuam ko kan i zuam ko ram tampi zong kan dor hna an innka kan kingh kan bawm u ti ca kan tial nihin ni tiang cu zei kan ti lai kan tlam a tling deuh rih lo Asinain zei kan ti lai duhsah tete in atu UN Security Council resolution hi Min Aung Hlaing nih a zulh lo si ahcun hihi a consequences nganpi ra te lai. UN Security Council nih mihin na tuah lai a timi a tuah lo si ahcun zian na tuah lo timi kha a ra hrimhrim lai. Kha hlan ah khan cun UN UN system ah kan phun hnih in um i General Assembly nih resolution an tuahmi biakhiah biakhiahnak an tuahmi bia an chahmi khi binding um lo an ti. Binding um lo ti cu an tuah an ti hna. An tuah lo tikah zian na tuah lo tiah zei kan ti lai a hnu lei khin binding tiin vun nam chih awk khi um lo an ti. Asinain atu cu Security Council si ca Security Council nih biachahmi hi cu na zian na tuah lo tiah nam chih khawh si a hnu aa zul kho ding khi um. Cucaah cun kha cungah hin kanmah zong kha zei kan ti lai atu ah biatak tein kan herh bikmi cu zapi te kan theih bantukin vanlawng kahnak si. Vanlawng kahnak kan herh. Atu cun a dang thilri tampi kan herh. Asinain a dang thilri pawl hi cu duhsah tete in kum khat chungah hin zei kan ti lai kan herhmi tete kan mun hmu thluahmah. Atu NUG tangah hin battalion PDF battalion nih za thum reng lo zali deng kan phan cang. Kha chungah hin 30% zakhat a 30 hi cu kan ralkap hi meithal kan bunh khawh ko cang hna. Meithal kan pek khawh ko cang hna. Cucaah cun hi duhsah tete in kan ṭhawng chin lengmang, duhsah tete in kan karh lengmang timi te kha cucaah cun lungdong lo tein zei kan ti lai kan hmuh lai kan herhmi hi Pathian nih a kan pek ko lai timi te zong kha vun chim ka duh. Cun a pathumnak he vun pe cawl ning law a pathumnak ah khan NUG nih hin kum khat chungah teinak lianngan mi kan hmuh lai timi kha teinak lianngan timi biafang cu kan hmang lo. Asinain kum thong hnih le kum 20 le kum khat September thla ni sarih lio ah khan NUG nih D-Day ti kan au. D-Day timi cu hi ralhrang hi Kawlram pumpuluk miphun vialte mipi vialte kan zapi te kan tho ṭi lai kan doh lai ti kan ti. Kha kan tho ṭi lai kan doh lai kan ti lio ah khan mipi tampi nih an kan hal. NUG ah hin meithal nan nei cang maw? Ralkap nan nei cang maw? Zei ruang ah dah mathin hi ralhrang kan doh lai tiah nan ti tiin ti kan ti lai. A kan social mi tampi an um. Kha lio ah khan taktak ti ahcun kan kut ah meithal pakhat hmanh um lo. PDF training kai duhmi tampi an um. Tampi an um. Asinain zei kan ti lai cu kha lio kan phaisa zong tlamtling kan nei lo. Asinain Min Aung Hlaing le ralhrang pawl an tuahmi hi a dik lo, a hmaan lo, hi a dik lomi, a hmaan lomi ral cu kan doh hrimhrim hau timi bitak le bihmaan tlaih in kan rak aumi si. Kha lio kan zeihmanh kan ngei lo. Asinain kum khat kan kal tikah atu zeihmanh kan ngei lo buin kan rak aumi le nihin kan sining kan sia kan i thlau tuk cang. Kan ṭhawng ngaingai cang. Kan ṭhawng ngaingai cang. Cucaah cun kan hnu le kum khat kan kal ciami bantuk khan kan i zoh tikah atu kum khat chungah hin cun pi Kawlram aa thleng ding hrimhrim in thil kan tuah khawh cang lai timi kha planning kan chiahmi si. Kha planning kan i ngeihmi chungah khan thil kha tampi in kan kalpi. Kha a tampi kan kalmi pimi chungah khan zei kan ti lai ralkap lei in dohnak, hriamnam kawlnak, cun phaisa kawlnak a phunphun in kan tuah. Kha chungah khan pakhat aa tel rihmi cu kum khat chungah hin a si khawh si ahcun kum khat chungah hin atu Kawlram ah Tainepine timi khi pahlei li um i kha pahlei li ah khin tlangcungmi state pawl le rawn nih vei pawl tak khin a si khawh chung in Karawng ah vawlei ah kanmah nih control area a kauh khawh chung kau in kan kalter lai. Cun zei kan ti lai uknak kan ser lai. Cun atu ah hin Sagaing le Magway le Mandalay hrawng ah khin zei kan ti lai uh, Detantara Uchoyi kan ti zei kan ti lai uh, local government kha tampi kan ser cang. Hihi kum khat a tlin tikah cun state le region level tiang hin cozah kan ser lai i uknak hrimhrim hi kanmah kut ah hin phan cang seh timi hi kan i zuammi si. Hi kan i zuammi si. Hi atu ah zoh u law kanmah kan Chin ram ah va kal u law zahan nai zong ah ram chung ah ka lut ko. Ralhrang nih hin khuapi a cheukhat lawng ah an um kho. Khuate vialte cu mipi kut ah phan dih cang ko kan ram hrimhrim hi zoh u law. Sagaing Magway uknak timi hi mipi kut ah phan ko. Kachin, Karenni, Karen cu ṭhiamṭhiam. Cucaah cun atu ah duhsah tete in mipi kut ah uknak a phan. Asinain atu ah kan chim Camp Victoria kan ton bantukin vanlawng in bom an kan thlakmi vanlawng kahnak kan ngeih lomi te hi kan caah harbik si ko. Mah lo ah hin cun zei kan ti lai a vanlawng zong a zuang kho lai lo. Asinain nan theih bantukin nai ah kan ralkap ralṭha hna nih vanlawng an chiahnak ah an va kalpi i a hmun ah an va kal hnawh hna i an vanlawng pathum an va hrawhpiak hna kha. Kha bantuk thil kha tampi um te lai. Kum khat si lio ralkap zong kan nei lo. Atu ah hin ralkap le lawng si loin commando timi paralṭha nu ralṭha taktak a herh ah thinak ngam in khuazei paoh ka kal lai tiah ṭha tein training pek ciami zong hi tampi kan nei cang hna. Kan hna an herhmi zong ṭha tein kan tuahpiak khawh cang hna. Cucun a ra thluahmah lai, kan nam thluahmah lai, kan tei thluahmah lai. Kan hnulei kum khat lio ah zeihmanh um lo buin zumhnak, lungṭhawnnak pakhat in kan au. Atu ahcun kan kut ah thilri zeimawzat um. Ralkap zeimawzat battalion 400 deng kan neih hna. Phaisa kan kut ah zeimawzat um. Atu bantukin mipi vialte nih khuaza ramkip ummi nih vaurawng zun thil le nan kut nan rak sam i bawmhnak nan pek bantukin Kawlram pumpuluk pi vialte matin an an tang dih cio. Cucaah cun mipi ṭhawnnak, mipi sinah ṭhawnnak um, mipi sinah teinak um. Cucaah cun atu bantuk tha nan rak chuah, phaisa nan rak chuahmi teinak hrimhrim si a hmual ngei timi te kha vun chim ka duh. Cucaah cun zei kan ti lai? Na ka halmi ah khan election kong zong aa tel caah election zong hi an tuah kho lai lo. An tuah zong ah a dikmi a hmaanmi si lo. Min Aung Hlaing nih election tuahnak nawl zong ngei lo. Asinain annih cu lih le hrokhrawl, lih le hrokhrawl in rianṭuanmi a si caah an lihnak a phunphun a ra lai. An hrokhrawlnak phunphun ra lai. Kha tikah khan an lih cang hi an hrokhrawl cang hi ti tu in miṭhalo hna mifir minga hna an tuah tawnmi si ti tu in mipi nih rak zoh u law kanmah Chinram hrimhrim atu bantukin Camp Victoria bawm an kan thlak i an kan non an kan thah lio ah a zei ruangah dah Min Aung Hlaing ana a hmun ding ah vote cu kan pek lai election cu kan vai tel lai ho man nih nan thluak hrimhrim ah mipi nan thluak hrimhrim ah election kha tuah ding zong si lo tuah phung zong si lo tuahnak nawl ngei lo cucaah cun kan i tel lai lo Chinmi kan i tel lai lo ti bak in au ding si Kawlram pumpuluk in mipi vialte kan au dih an au dih cucaah cun lungdong lo tein nor rih ko sih do rih ko sih timi te kha vun chim ka duh Pu Thawng na ka halmi ka chim mi le na ka halmi aa kei me kei lo dik. Ah, kai lawm tuk, kai lawm tuk, kai lawm tuk, ah, kan pa. Kai lawm tuk. Pu Mawi, kai lawm. Okay, le a tha tuk. Ba, na halmi zong tha tuk. Kan theih duh tuk mi lawng te kha si. Asicun hika hin ah kan pa pakhat a simi Dr. Steven Hre Kio zong a rak lut kho i kan i lawm taktak. Bia kan van i hal nolh lengmang rih a si ahcun kan van i chiah ta rih ko lai. I hika tu hin kan pa Keimah dan pa, na dam maw? Eh, kan dam ka pa, dam te. Eh, kan dam, kan dam. Kan dam, kan dam, kan lawm tuk na rak rak thu kho ve kan lawm tuk. E kha, cuti a si si ahcun kan caan kan van peh ṭhan lai i kan pa Dr. Steven Hre Kio kan van sawm ta lai i amah nih a siaherhmi te caan a van hman ta lai i a hman dih khawh in biahal dingmi hi a tam tuzaan hi a tam i kan i ngaih ngai ngai i kan van hngak rih ko lai. I cucaah cun kan pa Dr. Steven Hre Kio kha tutan i kan tonmi Camp Victoria kong he pehtlai in thlacamnak siseh bia in siseh na siaherhmi caan hman dingin caan ka van in pek colh le upatnak he ka lawm. Ei, ei. Awmte bia ka chim hmasa lai cun thlacam ka peh te lai mo. Hello. Hmm. Rak ka ngaithiam ko tu hi tu zan zan lei panga an meeting ka thok cang i tu hin meeting pahnih ka dih atu hi pathumnak si. Nan, nan rak ka sawm ve ca ka lawm. Uh, kan ram kong cu chim hau lo nanmah nih nan theih dih. Kei ka theihmi hi cu very limited si men lai. Sihmanhsehlaw Camp Victoria bom an thlak minung zong an thi ti kan theih tikah kan rawl ka zong thaw lo kan mit zong kuh zong a vuai lo kan lung a nuam lo a kan zunh kan tha dih kan lung khua mui bantuk a lo sihmanhsehlaw miphun zei bantuk miphun zong si ah luatnak hrem miphun ka luatnak an duh si ahcun mah kha khuamuih caan kha an kal cio a hau ko. Kan luat kho rua lo tiah ka ruat. Aho hmanh an ruat kho lai lo. Israel mi zong an rak luat kho lo. Khuazei hmanh America zong independence ral an tuknak ah minung rel cawk lo an thi. Kha bantuk kha phung si ko, vawlei cung kal ning te si ko. Atu nak zong han kan tem rih men lai. Atu nak zong ah thimi kan um rih men lai. Sihmanhsehlaw kan kawl tung cu kan kan kawl tung cu kan target cu Kawlram ah Laitlang ah dingthluk lairelnak um a hau. Luatnak a hau, zalonnak a hau. Kawl pawl nih an kan hlen, an kan nautat, an kan hmuhsuamnak kha za seh kan ti. Mah kha kan target si ko, kan kawl kan kawl tung si ko. Mah cu kan phanh hlan cu kan i din lai lo. Kan cang kan cawlcang peng lai. Nu zong cawlcang u, pa zong cawlcang u, ngakchia zong cawlcang u, upa zong kan cawlcang lai. Ti kha rak ngaitu vialte nan cungah biacah kaan duh hna. Kan ram ah dingthuk lairelnak um lonak hi ralkap kut in a sem 1962 ah. Mipi nih kan in duh hna lo tiah nan kan uk ning kan in duh hna lo tiah veizat dah an thawh. San dah an piah. An i tu an i that. Ralkap ṭheuṭheu nih an tei hna. Zecaah tank an nei. Rifles an nei. Mah kha tank le rifles mi tei kha hruh ṭhawn bia a si. Mirang holh khua hlan lio cu barbarians an ti hna. Cu bantuk ziaza an nung peng ko. Kha bantuk kha siangngakchia zong nan el hna, lothlo zong nan el hna, nainganzi tama zong nan el hna, luthu zong nan el hna, veizat dah ral an thawh, phungki zong nan el hna, an thah peng hna. Tank le rifle neih ruangah. Mah kha nih khan a kan chimhmi zei a si ti ahcun barbarian nun in nun awk tu cu ṭha ti lo. Hruh ṭhawn in ṭhawn kha tuchan ah a kal kho ti lo. Fim ṭhawn in ṭhawn a hau cang. Cucaah cun Laimi zong Pathian nih a kan zaangfah. Ramdang ah tampi kan um. Cathiam tampi kan um. Vawleicung tadin kan theihmi tampi um cang. Laitlang zongah TV he, radio he, zeizong he, telephone he kan um dih cang. Vawleicung ah zeidah cang ti kan theih dih cang. A hlan bantukin a a tah tah kan si ti lo. A hlan bantukin nehsawh awk kan si ti lo. Guam kan um lio ah Laimi Guam in an ra, Vanlian nu he kum kum sau nawn kan zohkhenh hna. Kawl he, Lai he, Sian he, Karen he, Kachin he an ra. Laimi nih kan hruai dih hna. Kawl pawl an timi cu Kawlram kan um lio ah cun Laimi ti ca theih kan thei set hna lo. Guam ah cun anmah nih an kan uk kan ti. Cucaah cun a hlan ah Laimi cu an kan theih lo zongah atu ah cun kan theih chan si tiah ka ruat. Cucaah cun a hlan chan bantuk si ti lo, chanthar a si. Cun kha bantuk chanthar ah zalonnak kan neih nakhnga fighting group tampi an um. Tu te Pu Zian Lian Hmung Sakhong a chimmi kha tampi an um. America USCC ti kan tuah United States Chin Coalition kan meeting paoh ah an cah thla kan cam pastor kan tampi kan cah thla kan cam anmah nih ruahnak mah cu zeitin dah si timi kha ruahnak advice tampi kan pek hna Cutin si deuh lai lo me, cutin si deuh lai lo me ti kha. Cucaah cun hriamnam tlai in pei ramlak ah camp ah thingcang lakah ruahsur lakah fikfa lakah a ummi vialte zong ram ca nan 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 doh ram ca nan ing ram ca nan tuar miphun caah hi bantuk ton hi nanmah lawng nan si lo vawlei cungah luatnak duh ahcun zalen duhnak ahcun justice dingthluk lairelnak duh ahcun an tuah zungzal mi si ko. Miphun lam nan zulh ve ko. Rak zul ko u. Nan hnu len kan um. Thla kan in campiak hna lai. Kan in support hna. Ruahnak her cun kan in pek hna lai. Paisa lei in America zeitluk in dah vaurawng nan khomh. Midang zong nan khomh zeitluk in an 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 tan ti khuaruahhar si. Vaurawng ka porh ngaingai hna. Anmah tluk group kan um lai lo Laimi ah. Number one, zan fatin taktak in funding an kawl khawh. Hla an thiam. Mi mi sawmnak zong an thiam. Cun an ruah ning a kau. Hakha Thlantlang Falam ti lawng si lo. Muhne pakua a sawchin zong an bawmh hna. Kaupi nan zoh tikah kei cu ka hmai hngal ngai vaurawng ruangah Pathian nih thluachuah hna seh. Tha tuk. Vaurawng nih nan ṭanpi hna, Luthu nih kan in ṭanpi hna. Ralkap an piuh hlan paoh cu rak ṭang cio u. Nan nunnak pek he cu rak pek u, thongtlak a herh si rak tlau. Kan caan kan doh lio si, kan chan lio si, kan ṭan lio haumi si. Mah hei pinah khin ni a tlan caan um lai, ruah a han caan um lai, khua dei caan um lai. Mah khakha kan phak hrimhrim lai ti ca fiang. Miphun pakhat an tlau bal lo. An an duh lomi hitin siseh an timi cu an tlau kan tlau bal lo. America minak zong saupi an an an, an tuar an ing sihmanhsehlaw donghnak cu minak luatnak a chok ko. Anmah zong kan luatnak chuak ko lai. A tuan a har si ko. Kawlram cung i minung hi zat nih minung tampi nih ralkap kan duh ti lo an timi hi vawlei cungpi nih an theih. America nih NDAA ah Burma Aid a telh cang. Kum nga an kan bawmh lai a peh tein atu kan tawlrel lio si. Zeitin dah bawmhnak Kawlram ah Laitlang a phanh lai ti kan tawlrel lengmang mi chun nitlak kan i meeting theu kan tuanvo kan ruah a ra ko lai. Cun America le ramdang a ummi ramdang ummi pawl vialte zong nan sin ah ka chim duhmi cu tang cio ko u nan i dong hlah u kan ṭan cio ko nanmah nan ṭan cio ah hin Kawlram chung ummi hriamnam a tlaimi zong an thazaang tampi a chuak lai. Kum tampi CNF kan rak bawm tawn lo kan thei lo zeidah an tuah ti zong kan thei lo atu ahcun kan theih cang. Bawmh caan cu saupi kan rak bawm hna lo an nun khi khuaruahhar si kum 30 leng an nung cang. Atu cu kan bawmh hna hna caan a phan. Tang cio u fanga fang ruk te zong ṭhahnem fangkua fanghra te zong ṭhahnem tang cio u anmah Laitlang i hriamnam tlai in a ṭangmi hna thazaang taktak cu ramdang a ummi kanmah kan si lai. Ramdang ummi kan si lai. Ka doh ve ti ten i ruat u. Ka bawmh tin zo tu hlah u. Ka nu ca ka, ka doh ve, ka pa ca ka doh ve, ka u ca ka doh ve, ka nau ca ka doh ve tiin ruat u. Israel ram kan ṭawn lio ah an zung ah kan va kal nu zong kan an pawng te ah rifle an i ken dih an cabuai pawng ah ziah mah he rifle nan chiah kan nih ram ah cun ral a tho front line ah kal u an kan ti ahcun kan meithal kan i lak kan le kan le ko inn ah kan tlung lo an ti mah cu caan cu kan phan ve tu hi le cu caah cun hriamnam a tlaimi nih Laitlang zong ah a herh si ahcun nan rianṭuannak pawng tan nan rifle chio nan tanbo zong chio nan vainam zong chio a herh si ahcun kal colh ding in mah khati ṭan cio kha hau. Ramdang ummi nih na fang khat te zong kha ṭang na fang hra te zong kha ṭang ka doh ve hau te cang ṭang cio u. Khati kan ṭan cio si ahcun zeihmanh ah kan celh lai lo. Cun Pathian nih a kan umpi. Pathian nih a kan umpi mi nautatmi kan rak si nain saram bantuk timi kan rak si nain atu ahcun an kan uk kuam an kan ti bantuk khan Laitlang Kawlram kan um lo cun Laimi ti cu thei hmanh kan thei hna lo. Kuam ah cun an kan uk timi kha Pathian thluachuah a si. Kanmah ti khawhnak Pathian thluachuah a si. Cucaah cun mi kan doh zongah, mi kan tlaih zongah, zei kan ti zongah Pathian nangmah min in siseh mah a ṭia lomi kan doh hi luatnak kan duh caah a si, zalonnak kan duh caah a si. Nangmah thangṭhat luat tein kan in thangṭhat khawhnak kan duh caah kan doh si. Ti thinlung he doh ding si. Mi va nautat ding si lo, mi va hmuhsuam ding si lo, mi va nam chih cun man a ṭia lo tuah ding si lo. A ṭia tein zeizong kan tuah a hau. Pathian nih a kan umpi ko lai. A kan umpi lai ti a fiang tuk cang. Atu i Burma Aid kong ah BAG Burma Advocacy Group nih meeting kan tuah lengmang ti kan Burma Aid kan hmuh kho lai lo ti kan tar hak. Sihmanhsehlaw lam kha khuazei le khuazei kan ong lengmang. Kan theih lo balmi senator zong Laimi Kawlram caah tuah. Kan theih bal lomi nak pa zong nih a su tuan Kawlram caah a thi rua lai kan timi thi lo a donghnak ahcun Burma Aid a cang ko. Le lam a kan onh cu Pathian si. Cucaah cun tuzan kan chimmi a ngaitu vialte Pathian in umpi hna seh, Pathian bochan tein paisa zong pe u, thla zong cam u, ṭang cio u, kan bawm ti hlah u, ka ṭang ve, ka doh ve, tiin rak ruat u. Luatlat zalonnak kan hmuh hlan tiang kan ṭang peng cio lai. Pathian a kan umpi lai. Cun atu i Sakhong a chimmi election an tuah tikah Laimi paohpaoh ahohmanh vote thlak ding si lo. Vote nan thlak si ahcun dingthluk lairelnak taya hmiah ta hmu kha nan nunter peng si. Mah kha thih hau. Thi ding in cun kan vote lo hau. Zalonnak kan duh si ahcun kan vote lo a hau. Luatnak kan duh ahcun kan vote lo a hau. Kan nu kan pa kan ram him seh ti ahcun kan vote lo a hau. Cucaah cun mit awng hlaing duhnak kha kan zulh lengmang kha kum 60 leng kan zulh cang hna za seh. Kan ngaihthiamnak hna sau tuk cang. Cucaah cun atu cun kan ngaihthiam ti hna lo. Za seh nan caan a dih kan ti caan a si tiah ka ruah. Cucaah nan ca thla kan cam lai. Ramdang ummi nih biatak tein tang cio u. Ramdang ummi paisa kan thawhmi le thla kan cammi hi Kawlram chung i Kawl cozah a donghmi vialte caah thazaang bik. Mah kha thazaang kha biatak tein kan ṭan piang a si ahcun an thazaang kan si peng ko lai. Cucaah hnabei dong hlah u ka ti theo. Thlantlang mei nan khangh dih nikhat ka cu kan sak dih ṭhan ko lai. Ṭha deuh in kan sak lai Thlantlang khua zong khi. Mah cu caan kan phan ko lai. Tlawmpal te cu kan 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 sau deuh kho men. Sinain Pathian nih a kan umpi lai ti kha hei i theih cio i zumh cio rak ṭang cio ti khan sawm duh hna. Ke si ahcun thla ka cam ta lai maw? Kan dihlak. Hello. Bawipa kan Pathian lei le van Pathian nangmah nih khuaruahhar in vawleicung pumpuluk khua zakip ah a ummi kan si hna in hi bantukin Zoom zong in kan i tong dih i bia kan i ruah i Bawipa bia kan i chim i kan ram harnak kong zong kan ceih i ṭhatnak kan duhmi zong khua kan khan i dingthluk lairelnak zong um seh tiah thla kan cam i Bawipa hriamnam keng in a dik lomi, a ṭha lomi, aa dawh lomi, a tia lomi a dotu dingah tampi an um i cu hna ca zong thla kan cam. An umnak ka cio a himdamnak pe hna, lawmhnak pe hna, ṭhawnnak pe hna. Nangmah an sin va tel ko. Thiang Thlarau va umpi hna, na kut thianghlim va dawm va tlai hna. Cun ramdang ah siseh, Kawlram ah siseh, cu kan fa kan nau hriamnam tlai in a ummi hna bawmhnak ah thlacamnak in siseh, thinlung bawmhnak in siseh, paisa bawmhnak in siseh, a ṭangmi vialte ngakchia bik in upa bik tiang thluachuah pe hna law. Hi kan tuanmi hi luatnak ah si, zalonnak ah si, dingthluk lairelnak ca a si, kan i lawmhnak hnga ca a si. Mi nih kan hmuhsuam ti hna hlah seh, kan nautat ti hna hlah seh, za cang seh, daihnak kan duh, damnak kan duh, fimnak kan duh, luatnak kan duh, kan ti ca kan tuahmi si. Thluachuah kan pe, nangmah nih lam kan hruai, nangmah min hmai zoh in kan kal zum kal zal khawh nak zang kan fah. Vawleicung pumpuluk nangmah ta si, Laimi zong khua zakip ah na kan ṭheh ta. Nangmah ta kan si. Na min in thil kan tuahmi vialte thluachuahnak kan pe ko. Kan hmur kan ka a ci tuahter. Kan tuahmi paisa kan pekmi paisa a ci tuahter. Kan ruahnak zong a ci tuahter. Kan ram kan miphun caah an luatnak ah, an i lawmhnak ah, an daihnak ah, an dinnak ah cang hram seh. Kan sual palhnak tampi kan ngaithiam. Na Fapa Bawi Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Eh, ka lawm. Amen. Amen. Kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk e. Eh, lawm. Kan i lawm tuk. Ah, na bia ṭhami na bia a ṭha tuk hringhran i pakhat te van char ka duhmi cu. Okay. Cu hlan ah CNF bawmh awk kan rak thei hna lo le zei an tuah zong kan rak thei lo le atu cu an tuahmi kan theih cang le kan dirpi bak hna ding si timi nangmah hmurka hrim in tuzan i mipi vialte sin a van chimmi man a nei tuk tiah ka ruah i kha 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 ka lawm khun. A dik cu hlan ah zei an tuah ti kan theih lo zong atu cu zei an tuah ti kha kan i fiang cang i biatak tein kan dirkamh hna ding kha si. Kan i lawm taktak. A si ahcun tu hi update tuah ding zong tampi kan nei lai nain. Okay, okay, siseh. Van hngak ta rih ko si u law update tuah kha. Pu Alec khan um maw? Biahal na duhmi te van halnak caan ka van in pek ta lai a biapi tuk le. Kha siseh nangmah caan siseh Pu Alec biahal na duhmi te van hal law. Kai lawm caan sunglawi si ka kan pa Pu Liam Hung Sak Khawng na kan telpi kan pa bik kan ka u Van Lian pa zong na kan telpi khawh sunglawi taktak le dothlennak lei kap ah ka hin kan pa Dr. Liam Hung Sak Khawng kha van in hal ko ning law mah lung hnangam ah atu India cozah hi a karlak thlak phun in laklawh in a um ti zong ah nangmah zong nih na bia khan na van telh i atu te nih bomb Camp Victoria bomb an thlaknak ah hin India airspace hi a hman hrimhrim ko tiah a chimmi kha tampi an um. Cucun an bomb zong kha India ram ah a tla ko, Mizoram ah a tla ko ti zong kha kan theih ning a si. A dik taktak dik taktak lo kha cu a dik ko ti ahcun tu tiang cun kan hei ruah zapi nih. Hi kong he pehtlai hin India cozah nih zeihmanh i theihter loin a um nihin ni tiang a ummi hi a ruang zeidah si hnga? Cucu an tuah hlan ah hin Min Aung Hlaing party le India cozah hi theihthiamnak an rak nei cangmi hna a si hnga maw? Cucun hi India cozah nih hin ignore tuah thai ko selaw, zeihmanh i theihter lo in um peng ko selaw, hmailei ah zeiti tal in international level ah UN ah India cozah hi mawhchiatnak maw asiloah zeiti maw in tinak khi a um kho ding hna a si ve maw ti khi van in hal ta ka duh. A dang cu van tuan van cover ngai ko kha te kha van si ko selaw. Elo elo ka lawm si tuzan kanmah bia kan ruah lio theng theng te ah kan pa bi Dr. Stephen Hre na vun Van Lian pa kei zong Van Lian pa ka ti ve kan pahnih in kan vun ṭhut tikah ka lawm tuk hringhran cun na bia le zei kan ti lai na bia kan ngaih tikah khin lung khi nuam tuk i zeitindah hi tluk biaṭha le biathlum le biadik le biahmaan a ka hin tiluan in a luan i i ruah lo in ma vialte chim kho hnga timi hi ka ruat tawn. Cucaah cun na chimmi bia na chimmi paohpaoh le na dirhmun paohpaoh hen Pathian nih an umpi, Pathian nih kan miphun caah an hmanmi kan pa na si timi te kha vun na nawl ṭhan ka duh i na cungah lunglawmhnak kan ngeihmi te kha zei kan ti lai vun chim ṭhan ve ka duh. Tunai Pu Mawi chim bantukin kanmah CNF kum 30 leng ral kan miphun caah dothlennak kan tuahmi kong zongah tu bantukin na vun chim tikah kan i lawm tuk timi te zong kha vun na nolh ṭhan ka duh. Cun na bia an ngaimi ramtang ah a ummi CNA kan ralkap si hna seh, CDF ralkap vialte si hna seh, kan zapi te ca thazaang si lai timi te zong kha ruahchannak ka ngei. Kan mipi vialte zong nih atu kan cung a tlungmi hi zei kan ti lai a phung si. Miphun phun khat kan dir khawhnak caah miphun phun khat vun dirnak caah cun thisen in tuanbia kan ṭial lo ahcun miphun a nung kho lo timi langhtertu te na vun chimmi te zong kan i lawm tuk timi kha vun chim ka duh ṭhan. I Pu Alex na biahalmi le khan vun kir hi selaw India dirhmun hi laklawh in a um timi te kha zei kan ti lai ka vun chim cang. I na ka halmi direct in ka vun in leh hlan ah naite ah khan Christmas lai te December thla thlakhat chung kha kan ram lei ka va kal ka kal pa in Delhi ah ka tang. Delhi ah ka tang i Delhi ah zarkhat ka caam. Zarkhat ka caam mi kha lio ah khan biathli kan theihmi tete um. Kha biathli kan theihmi vialte hi atu ah biapuang ah cang cang, zapi theihmi ah cang cang. Cucu zei dah si ti si ahcun pakhatnak ah kha lio ah khan kan rak theihmi cu India nih Kawl ralhrang hi a thli tein meithal a pek hna timi kha kan theih. Kha kan i tong i zei kan ti lai NUG kha cozah taktak in an kan pawm rih lo caah anmah an office si loin Shangri-La Hotel Shangri-La Hotel cu nan theih ko lai i five star hotel ṭha ngaimi ah khan pakhat ngan pian hlan i mah kha cun kan i tong. Meeting room ah kan i tong i chuncaw zong an kan dangh ko ṭha tein. I asinain cu lio i ka timi hna cu pahnih kan lungawi lonak ka langhter. Pakhatnak cu India nih Kawl ralhrang meithal an zawh hna ti kan theih. Hi cu nan zawh hna lo ding si. Zeicahtiah Kawl ralhrang hi ramdang he aa tumi zong si lo, raldang a ngeimi si lo. Mipi lainawnnak caah hi meithal hi a hman ding si. Mipi lainawnnak caah meithal nan pek si ahcun nanmah kut ah mah mipi thisen kha aa nalh te lai. Cucaah cun hi cu a si kho lomi si tiah ka va ti hna. Kan i tonka ah khan a si bak lo ti an ka el. A si bak lo ti an ka el i a thaizing ah zingka tein ka tho i thaithaw zong ka ei lo ka ei rih lo ti hmanh ka khawl rih lo hlan ah anmah foreign ministry in rian ngan ngaimi tlaimi nu pakhat nih telephone vun ka chawnh. Atu nai Kale PDF nih video clip an chiahmi kha rak kan lakpiak than hna seh, rak kan hnawhpiak hna seh, delete rak tuah hna seh ti a vun ka ti. Zei bantuk na si ka ti tikah vei nih Tamu in Kawl ralhrang pawl nih meithal an phorhmi motor 40 a kal i kha motor 40 kalmi kha Kale PDF nih lampi in meithal an kahmi hna a si. Kha an kahmi hna tangah India in a rami meithal a phormi motor kan kah ti an ṭialmi kha India nih India nih an pekmi meithal timi kha zeihmanh evidence um ṭung lo. Kha motor chungah zei phor timi zong um ṭung lo. Kan pe hna lo ti pe kan in ti ko hna kha a ti. Ma tik a sia cun kei ka thei rih lo kan i ceih lai kan ti kan vun i ceih dih a donghnak ti ah zei kan ti lai okay a si ahcun hi cu a chungah zei taktak um kan thei lo caah a video tu khu cu delete kan tuah kho lo. Asinain India nih a pekmi meithal a phormi timi zei kan ti lai bitlang te kha cu kan hnawhpiak hna lai kan ti kha kha bia kan hnawhpiak hna. Hi ka chim duhmi cu mah hnu khan kan vun na tong than i zian ni zan ah kan pe hna lo nan ti atu ah ma tihin thil sining si ka ti than tikah ka um chung lila si tikah mah kha bia ngai a cang. A hnuan ka timi cu kha meithal kan zormi hna kha NLD cozah chan lio ah min thu ciami si. Thla 18 lio ah meithal zei kan ti lai kan kuat cangmi si an ti. I ka timi hna cu NLD cozah lio ah meithal kan nin cawkmi hna si ahcun NLD a changtu cu kanmah NUG kan si. Ziah kanmah nan kan pek lo. Ziah ralhrang cu nan pek. Cucu a dik lomi si ti pakhatnak. Cun pahnihnak ah Min Aung Hlaing nih aana a lak hlan ah hi meithal hi kan kuat cang nan ti si ahcun zeitindah tilawng in maw vanlawng in maw Rangoon le Naypyidaw kal loin Tamu in hi meithal hi kal ning si. Cun Tamu ah motor 40 nih a phormi meithal thlapa thla 18 chiahnak ca hmunhma zong um lomi si. Hei cu a dik lomi nan chimmi si ti kha. Kan i ti an hmai chia ve ka hmai chia ve ko. Hi kan i tonmi zong kha a leng ah kan chim lai lo kan ti nain atuzan cu mipi sinah ka phuan ko lai. Cun pahnihnak ah India nih ralhrang nih tuah a timmi election bawmh nan timh. Hihi a dik lomi si. Hihi hi ralhrang nih hin kan ram hi uk peng selaw nanmah zong pei nan rei thei cu refugee kan rak tli lengmang mi tampi nan border kan rak phan lengmang kan ram dai seh kanmah tein zei kan ti lai tha tein aa zohkhenh khomi lawngte kan si atu bantukin ralhrang ralkap uknak ṭhalo um ruangah mipi kan tem lawng si loin India zong ah piahtana tampi kan in phorh hna. Hei hi tha nan pek awk si lo ti kha ka va ti hna. I chim duhmi cu nihin ni ah Pu Alex na biahalnak lei kan vun kir u selaw zei ruangah dah India nih mati hin na ti a dia ti kan zoh tikah India nih in Kawlram kong a ruah fatin te hi Kawlram ah hin Taluk nih zeidah tuah timi khi a zoh. Cucaah cun Taluk nih hin Kawl ralhrang he an i komh i Taluk nih zei kan ti lai sipuazi le investment vialte a kan lak khan dih si ahcun hmailei ah kan dirhmun fek lai lo ti an ruah. Cuahcun Taluk hnu an zul ti khan ka ti. Voikhat ah Delhi ah hiti hin upa pawl he tingteng pawl he bia kan ruahnak ah kha kong kha kan ve i Taluk kan zulh lengmang timi kha anmah tingteng timi cu cozah ruahnak a pemi mifim lawngte khan si minung pahlei nga hrawng he bia kan i ruah. Kha lio ahcun zei kan ti lai ka timi hna cu Taluk nan zul cun Taluk i zul lawlaw ngat u. Taluk cu kapkhat lei in ralhrang he zong a chawnh ko. Asinain vei ah ramri ummi kanmah tlangcung hriamtlaimi zong a bawmh ve ṭhiṭhiam hna. Wa a bawmh hna, atu Sianram kam i ummi miphun tampi bawmh hna. Kha tikhin tan nan tuah ve lawlaw ka ti hna. Nan bei si ahcun kanmah zong rak kan bawm ve lawlaw ngat u ti tiang khi kan i ti. Hi ka chim duhmi cu pakhatnak ah India i Kawlram policy a tuahmi paohpaoh hi Taluk a tuah bantuk te khin a kal ve pakhatnak ah. Cun pahnihnak ah Kawlram hi ka bawmh a si ahcun a ramri ummi Kawlram he aa hun a neimi North East i ummi zei kan ti lai a fawinak in chim ko selaw Kawl holh in tapung pawl khi an tha ṭhawng chinchin lai ti khan ṭih. An tha ṭhawng chinchin lai ti khan ṭih. Cu si caah cun India nih hin Kawlram ah hin a dirhmun hman lo ngai in a um timi hi zei kan ti lai kan hmuh ning si. Cucaah cun kha India an dir ning hi zei kan ti lai atu tiang ah hin cun ki a kik lo lum ah lum lo in an um kan ti lai cu. I hmailei ah caan herh kan ti si ahcun kha bantuk pawl kha cu chim caan zong a phan te ko lai timi te kha vun chim ka duh. Cun kapkhat lei in zapi sin ah lunglawmhnak bia vun chim ka duhmi cu atu zing ah khan Camp Victoria kan pawng a ummi Farkawn khua nu khua pa upa pawl an rak ra i sate zong an kan thah i zei kan ti le nan herhmi le nan veimi si um kan in bawmh hna lai an ti timi te kha an vun ti tikah an cungah kan unau khuathlang lei kan miphun unau cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Anmah ca zong ah thlacam ve u sih. An kan bawmhnak le an kan dirpimi cungah khuathlang lei Mizo unau an zapi te cungah Farkawn lawng si loin zei kan ti lai atu lio ah an cozah siseh Mizoram state government siseh Mizo mipi vialte cungah kan i lawm timi te kha a vun a tenh ta in India kong vun ka halmi ah khan vun chim chih te ka duh e. Ka lawm. Kan i lawm tuk, ngaih nuam taktak, Pu Alek zong na halmi ṭha tuk. Kha kong he pehtlai in khan pakhat te van peh chih ka duhmi te um i a biapi tukmi si caah kanmah caah cun India hi an biapi taktak mi kha si tikah khan atu hi bantuk te thil a cang tikah complain ti si lo complain kan kai kanmah nih complain kan tuah UN ah maw asil ka dangdang ah maw hechat tiah NUG zong nih hi bantuk ah hin ka dang hmun dang ram dang sin zong va chim in UN zong va chim in India kong hi va rel khi va si seh law ramdang mi nih UN zong nih action kha va la ko lak ding zong non va ceih maw zei bantuk va ceih zei bantuk dirhmun dah an ruah timi kha hei chia rih ko si law India nih hin atu bantuk i na van chimmi na van el tawnmi hna kha van el lengmang hna usih law i el lengmang usih law zeitluk in dah kan ca India hi va ing ingpuang chin ti bantuk phun maw asilo si le ralhrang lei kap ah lei ah ṭang chin in thinrunh chin hna in khin va um chin hna seh law cu bantuk cu a si kho maw? Cucun cu bantuk cu va si seh law teh NUG nih hin kha India va feihnak ding caah khan ṭihnak zetnak nan nei maw? Kha bantuk a dik lomi leikap i a dirmi dirhmun zoh in khan hihi hi kan caah a poi tukmi si caah khan atu bantuk i thil a cangmi tete hi kan i philhter ah maw a ṭhat deuh maw asi lo si le philh loin hetchet tiah kan chim kan rel ah dah a ṭhat deuh timi te kha ka va in hal ta duh ko. Si, na chimmi kha a kap hnih in ruah awk ngaingai mi veve kha si. dai tein kan um lai maw zei kan tel an ṭhat deuh lai maw silole kan chim kan rel ah hin dah an i rem deuh lai timi kha mu. I kanmah kan ruahnak ah cun zei kan ti lai India cu innpa kan si kan ramri kan i aw cang. Cucaah cun zei kan ti lai kan duh zong duh lo zong ah India kha cu kan hrial kho lai lo. Kan i pehtlai peng hau, kan i chawnh peng hau, zei kan ti lai. Zeicahti cun ramri aa khatmi kan si tikah. Cucaah cun kha cu kan duh zong duh lo zong ah India cu kan chawnh peng hau. Hi kan chawnh tikah zei kan ti lai kan lung a lawmhnak zong kan chim hau, kan aipuannak le kan kan lung oi lonak zong kha ding te le hmaan tein kan chim ah hin keimah ka duh ka ruahnak ahcun a ṭha deuh tiah ka ruat. Hi nan tuahmi hi a ding lo, a ṭha lo. Hi nan tuahmi te hi cu a ṭha kan i lawm tin. A ṭhami cungah cun kan lawmhnak kha chim. A ṭha lomi cungah cun kan kan lung oi lonak kha langhter kha thil dik sarua tiah ka ruah. Cucu democracy kan timi democracy nih a kalpimi ti kan ti lai openness mu transparency timi le cun ti kan ti lai freedom of expression timi zong kha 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 a si ko rua tiah ka ruat. Cu si caah cun keimah keimah pumpak ka hmuhnak ahcun kan chimmi kha a ṭha ko rua tian ka ruat. Anmah zong nih mah kha an nih an ruahnak ahcun tuanti ka chim bia pakhat te ka vun ṭhanmi cu zei ruangah dah kanmah sin a ṭan lo timi hi kan tei lai timi hi an zum thlu rih rua lo tiin ka ruat. Kanmah nih kan tei lai timi hmu fiang tein hmu hna selaw kan sin an ṭang ko lai. Mipi nih kan tei lai timi hmu hna selaw a teimi le an ṭang ko lai. Cucaah cun kan kaa lawng chim loin kanmah tu nih kan kan tuahsernak in langhter ve hau. Ralhrang hi kan tei cuahmah hna, tunte kan chim bantukin uknak lei zong krawng ah khuakhat hnu khuakhat kan uk, mipi kut ah nawlngeihnak a phan ti kan theih ahcun an duh zong duh lo zong ah kan sin an ra ko lai. Cucaah cun kan kaa lawng in va nuar hnawh, kan kaa lawng in va zai hnawh si loin kan tuahsernak kanmah hi a tei ding kan si ko hi. Teimi sin ah rak ṭang u, mipi sin ah rak ṭang u timi kha kan tuahsernak kan langhter chih ah khan kan hawi an cang ko lai. Cucaah cun a ram kip cu anmah national interest timi anmah ram ca khan na zoh cio mi si. Anmah ram ca an i zohmi cungah khan zei kan ti lai an ca ṭhatlonak khan tuahmi cungah khan uh, kanmah kan duh lonak si ahcun kan langhter ko lai eh. Sihmanhsehlaw zeicahdah ma cun na tuah hrimhrim ti complain va tuah kha cu a dik fawn lo. Asina na tuahmi hmaan lo, hi a hmaan lomi hitin i remh timi tu kha chim kha kanmah kan rian si ve rua ti tu kan ka ruahmi si. Ka lawm Pu Moi na ka hal duhmi ma cu si ko ruak te. Si ko si ko. Ka lawm tuk. Vei kong ah hin te pakhat te atu USA Burma Act kong ah pe hin pehtlai in mah te hi NUG lei kap ca le atu kan dothlennak ca hi hi zeitluk in dah santlaihnak a neih neih lai lo timi lei kap kong ah van kan na siaherhmi van kan chim ta law. Oh, tuante ah kan pa Van Lian pa mu Dr. Stephen Thekyo te an phu zong kong biatak tein a ṭangmi hika zei kan ti lai NDAA Burma Act in NDA de chuah tiang a ṭangmi an si caah an cung zong khan lunglawmnak tampi kan nei timi te zong kha vun chim chih ka duh i a ṭangmi hi kan tam hringhran a phu zong an tam hringhran kha vialte cung zong kha lunglawmnak kan nei timi te kha vun chim ka duh i zei kan ti lai atu ah khan an kan pekmi bawmhnak kan hmuh hnga ding hi phun hnih in ṭhen khawh si. Uh, kanmah an kan chim tawk ah mu anmah US lei expert pawl nih khan kanmah NUG minister pawl kha hihi zeitin nan zeidah nan ruahchan khawh zeidah nan hmuh khawh timi hi an vun kan hrilhfiah tikah phu hnih nan kan ṭhenpiak. Kha phu hnih an kan ṭhenpiakmi ah pakhatnak kha cu atu Congress nih mah vialte phaisa in na hman lai an timi kha a um cang. Asinain khakha a tam lem lo. A tam lem lo. Hi vial hi na hman lai an timi phaisa kha cu a tam lem lo. Kum fatin ti kum fatin te US nih Kawlram caah a hmanmi a hman tawnmi zah te khi si ko. A hlei vuakpi um lo. Asinain kha nakin a ṭha deuhmi cu President nih a herh a ti ahcun a hman khawh tiah authorize an pekmi nawlngeihnak an pekmi kha tampi um. Kha nawlngeihnak an pekmi hna khan ministry pathum, wanji thana pathum kha hmang in rian a ṭuan khawh ti si. Kha wunji thana pathum an timi ah khan pakhatnak cu Kawl holh vun hlang ko sa nangan che wunji mu. Pahnihnak kha bandai wunji. Pathumnak kha USA khi khi wunji level si, wunji thana pakhat si. Khi khi hman khawh ti si tikah kha nih khan a hman khawhmi phaisa kha a tampi. Kha nih khan cucaah cun a lak zia nan thiam ahcun a tam lai. A lak zia nan thiam lo ahcun Congress nih hi vial a timi lawng khan nan nan i zi lai in kan ti. Cucaah cun tam deuh hmuh khawh ding kha kan i zuam hau. I cun pahnihnak ah nan lethal aid an ti. Nan nan lethal an ti tikah meithal le kuan dah ti lo cu ti khi si. Meithal taktak an kan pe lai lo, kuan le zen an kan pe lai lo. Asinain kha aa tel kha meithal le kuan dah a si lomi kha ahodah bawm lai an ti tikah NUG bawm lai, CRPH a bawm lai, tlangcung hriamtlaimi a bawm lai, PDF a bawm lai timi kha an ti. Okay, PDF cu NUG ralkap a si. Tlangcung hriamtlaimi cu ralkap kan si. Kha ralkap kha meithal le kuan pek loin zeitindah PDF cu a bawmh lai timi kha vun hal awk um. Cu tikah kannih kan i ruahchannak ahcun PDF a bawmh a si ahcun PDF nih a herhmi cu meithal le kuan khu cu pakhatnak si ko. Asinain a pahnihnak cu minung kan si caah rawl kan ei awk herh. Thil kan i hruk awk herh. Kan umnak herh. Cu tikah atu PDF caah training tuante ka chim bantukin battalion zali dengmang training kan pek hna i kha training kan pek ciami kan ralkap vialte kha ral an tuk zong tuk lo zongah rawl pek hau. An thilpuan an uniform zalh hau. Cu tikah kha ca kan phaisa tampi a thlak tin te kan ti. Kha vialte kha cu atu ah hin atu US aid nih hin atu NDAA bawmhnak ah hin aa tel kho lai tiah kan ruah. Cuti si ahcun an uniform le an eimi tiang kha kan hmuh si ah khan cun kanmah NUG nih kan kawl hnga dingmi kanmah kan phaisa an kuan le zen lawng kha va si lai caah khan kan tha kan khing tampi a zang lai. Kan duhmi tampi kan tuah khawh lai timi kan i ruat pakhatnak. Cun pahnihnak ah early warning system timi aa tel. Early warning system timi te hna atu ah hin Camp Victoria bom a thlak tikah vanlawng a ra cang timi kha khuazei in dah rat zei in dah rat timi vanlawng a ra cang hi timi warning peknak kha kha bantuk tiah kha aa tel lai an ti tikah radar te hna a kan pek khawh lai timi khi kan ruah. Cucaah cun kha bantuk pawl kha biapi ngaingaimi ralhrang khuazei in nan rat cang timi khuazei dan um khuazei le nan rat an rak kan tuk lai timi kha warning system early warning system kha aa tel an ti tikah kha nih khan tampi ral a kan teiter lai. Hi ral khi a kan tukpi lo lawng khi si. Hitin tuk ding ah hitin kal u tiah a vun kan chim bantuk khi si tin kan ruat. Hi cu cu lawng cu si lo atu mipi ei awk ah zei kan ti lai humanitarian aid timi vialte a tel CDM pawl vialte bawmhnak caah kha vialte ka tampi a tel lai i zei kan ti lai kan king cu zang deuh so mo lai tiin kan ruat i atu mah kong ah khan biatak tein kanmah NUG minister pawl lawng si loin expert tu bantukin atu Dr. Stephen Thekyu te hna bantuk he rianṭuanmi cun US ah lawyer hei ti bantuk rianṭuan thiammi pawl he zong ka ṭha tein kan i sawm hna i a ṭhat biknak ṭhat khawh chung in kan hmuh lai ti cun kan i zuam. Asina belte in nihin ah bia an khiah i thaizing ah phaisa ra colh timi kha si lo tikah an kan chimmi belte cu phaisa hi zei kan ti lai nan kut a phak ding ahcun thla thum thla li zong rau kho rih thla li thla nga zong rau kho rih sinain nanmah lei in vun ṭang u ti tu kha an vun kan timi si kan tha cu tho ngai timi te kha vun chim ka duh. Kan i lawm taktak fiang se an kan chimh pah lengmang nain nanmah a ṭuan cuahmah mi nih zeiti bantuk dirhmun in timi na van chimmi ah khan kan le lung hmuih chinchin i Pathian nih thlacamnak a leh i Pathian a hon cawlcanghnak a langhnak pakhat zong a si ti kha mi tampi nih kan zumhmi si a tlamtling hrim ko lai ti kha kan hna kan i lawm tak tu hi kan i hal lengmah cu zan khun zong na bia ngaih hi a nuam tuk lai le mipi zong an thu ko lai tu hi thong thum le thong thong thum le zahnih si an thut cuahmah lio si kan tam taktak i bia ngaih a nuam kan van i hal rih ko lai i hika hin Update te kha van tuah ta lo ahcun mipi nih update an rak pek ve mi kha sunglawi tuk miphun le ram ca an rak pek ve mi kha update kha tha tein van thanh piak lo kha cu a si khawh lo mi si ca kha update biapi bik mi si ko. Update kha biapi bik mi si ko. Biapi bak mi mipi a thawh mi cungah kan lawm tuk timi te zong kha van chim ka duh ve. Kanmah Canada lei Vancouver ummi Pu Siang Hmung nih dollar 50 kha kha Camp Victoria dirkamhnak caah a van thawh ve. Kan i lawm tuk Pu Siang Hmung na cungah kan i lawm. Pei van bengh piak si. Kha khan a neih tlawm cemcem ding in ka van auh ta lai Pu Alek na nei ma nei lo dak. Pakhat ke dai moi. Ah, kan i tluk bak si cu. PS tan hnem se faron se dollar 100 kha kha tuzan i ka neih khawh mi si dawh si tuzan cu kei hi kei sin tho tawn mi hi a zan khat nak ah hin a bung an van bung le zan hnih nak an so deuh thaizan ah chok than lai kai lawm. Kan i thul thal tuzan hi thul thal kan si ho. Pu Thawng ma ko lai pa maw Dr. Bawi dak ho dah van tuah deuh lai. Keimah keimah van sim hmasa ning a pel Hello kha Pu Thawng van sim hmasa. A kam lei a kam lei check pawl kha van chim la le tlangpi van chim te la. Okay. Ka hin check van kuat mi kha Steven Steven Thang khua kha Khua kha ai bur si. 150 check na van kuat mi kha kan rak hmuh ko, kan alawm tuk. Cun John Hrin Lian Tikir 200 check na van kuat mi kha kan rak hmuh ko, kan alawm tuk. A dang pawl kha cu Pakhat te ka rawn khol omi kha te van kua than tak maw? Ah ka van ka van contact pa cu ma ko he van contact lau a ri no. Check kha Chin Relief Fund tin tial ding si le kha kha tial lo nak nan kan kuat tikah khan ai ai nanmah van tial ta hau mi si ma kha Chin Relief Fund ti lai kan check tial ding mi kha. Siseh si tuzan kan bia kan pa le bia ngaih cu Dr. Boy ka van i tet ka van i tet ta duak lai pahnih an van ka kuat chop la kei kha tlawm te si ca khan mu ka van i tet ta duak lai. Ottawa in nungak darte le Ka tawk Pu Tawk Thang 100 veve an van rawn. Kan i lawm taktak. A hrelh bak lo mi an si. Si si. Atu hlan ah tlawmpal te van chim ta ka duh mi si. Si tuzan nai hrawng hrang kan pa le pawl an bia ngaih cu a ropui taktak si. A herh taktak mi lawng te, a pical taktak mi lawng te i ngaih ngaih van ngaih lo awk ahcun a van paam tuk ding lawng te kan si hna i kha share zong kha rak bawmh cio hna midang zong kha share ngai rak ngaihter cio dingah khan a rak ngai bia rak ngai mi nih khan a ngai lomi kha ngaihter cio dingah khan ṭuanvo rak la cio hna su ti kha ka van duh ngai. Hazang kan chuah cio a hauh caah hin i atu dothlennak kongkau hin kan theih kan theihmi hi i logical a simi thil a si kho taktak dingmi kha kha kan theih a hau. Kan tei lai ti zahan zong chin lamang tu zan zong an nolh ṭhan mi i saduhthah sawsawh khi si lo. Mah kha kanmah kan khap tawk in kan phaknak zawn in kan chim ngam kan chim khawhmi a si an timi hi mah hihi practical taktak a simi si le cucaah cun i thazaang a chuahmi hna zong nih hin ral zong an doh taktak i an nunnak zong an pek taktak i tucun tu zong ah cun an ngol hlei lo i an zamtak hlei lo i mipi zong nih hin biatak tein kan ṭan chin lengmang a hau i kan tonmi vialte hi lungrualnak ah kan hman lai, ṭanrualnak kan hman lai, thazaang tam chinchin kan chuah lai i cuticun kan tei hrim lai timi hi ho paoh nih i lungphurh hna usih law biasi phai ti hna hlah usih. Herh lomi question, herh lomi biahalnak ti bantuk pawl kha i zahan zong ah kan chim lengmang cang. Herh tuk lem lomi biahalnak hi mi biangaitu zong khi a noih dih hna, thinlung a noih dih hna le a si khawh ahcun kha bantuk a neknawi tukmi comment zong khi rak kan ṭial piak hlah u law kan duh. Herhmi te kha cu ṭial ding si ko, asinain herh tuk lem lomi comment kha cu nan ṭial lo kha a ṭha. A ruang cu khini khin khi biangaitu hna boruak khi thinlung khi a noih dih. Cucun comment hi mi cheukhat cu bia taktak ngai loin comment a buaipi deuhmi hi kan um. Hihi research an tuah ning ah hin comment a buaipi mi hi mi thinlung tenau an si ti si. A zai tam dingmi pawl an si ti si. Cucaah cun comment a buaipi mi hi cu mi tenau deuh, holh tam deuh, innchungkhar ah khin zai lawng a rianmi deuh khi an si tawn ti si. Cuahcun nungak tlangval le bang hrial bak ding. Cucu cu mi ding kha van comment lawng a rian mi pawl kha cu biatak kan ngai lo cu ka pawl kha cucaah cun vaurawng zong an a si khawh cu hi tluk in kan dothlen ah nunnak an pek cu amah an kut a bul an ke a bul an mit hna caw an hna hna chet khatiang khan an ton cu amah lio ah hin ka bantuk a nek nawi tuk mi thil ah khan rak buai hlah usih law a pical mi tu ah hin kan thinlung pe hna usih ti kha van chim ka van duh i cucun tu ah vialte minung in tangka nan van thawh cang i a tho rih lomi zeitindah nan zoh sawsawh ngam mu nan zoh sawsawh khawh ka kha biahalnak taktak si hi tluk kin voi hnih voi thum tiang an nolh cang i hi tluk an cawl lio ah hin an cawl lulh lio ah hin a zoh sawsawh khomi hna nan um rih ko a si ah khan cun a pei taktak ding khi si ti kha van chim ta ka van duh le ka van nolh rih lai tu ve ah khan ka van ka va ka va bang kha ka van phanh rih ko lai cang in Sui Lian Thang Lungler 200 Voi Lian Thang Matupi a si dawr 100 Zaher Thang Zaher Thang hi ai nolh len cang an hi 200 van thawh ṭhan an i bang cu tam taktak khi van thawh cang Peter Lian Buffalo mi 100 Reverend Ngun Kham 100 Than Cung 100 Somong Zokhua 100 Ngun Hnin Thang Pu Ngun Hnin Thang le Peter Khen 50 Pentang Thlualam 100 Pu Biak Ceu Thangzang 150 Kio Hmung 100 Not but I Christ timi kha um, this this kai kai palh sual maw keimah ka si lo Khrih a si timi timi khan man thawh lengmang mi ka si 100 van thawh ṭhan Pu Tluang Mang Zephai 100 Bawi Lawm Thang 100 Chan Lian Mual Cin keimah nak ka lungfak deuh an um lai lo ati le van thawh ṭhan mu van van in nolh ṭhan lengmang cang ni zong hi 100 Raltei Leitak Ngun te min in a rak lut i 100 Sui Kham 50 Sang Chawn Lian 100 Fung Cung 200 Van Chin Thluai Khampat 100 Biak Nawl 100 Thong Za Hei family 200 Van Biak Za Peng 100 Ngun Zung 100 Pi Ca Meng Leitak 100 Pu Ceu Thuan Mang le Ngun Za Pu Ceu Chan Pi Ngun Za Pum Arkansas ummi 200 Cung Uk Thong Hlawn Ching Thantlang 50 Ngun Duh Cung family Lungler Dora 1000 mu 1000 bang thom mu Ngun Duh Cung family kan i lawm taktak Bawi Khar Tlangmang Tlangpi 100 Cucun ka hin Salai Cung Ceu Thawng Vanzang dollar 2000 a si hi mai hi special in hi cu Vaurong nanmah ca bak ah ti mu Vaurong nanmah thumi hna ca ti hi cu kut ben bia ta ko si mu hi cu hika kanmah Vaurong thazaang peknak caah khan a si i Salai Cung Ceu Thawng hi vanzang a si. Atu tangka tam taktak hi a tho cem pawl top top five he tel lai ka zumh. Mu kha tu an tu dan kan dothlennak ah hin mu Vaurong ca zong thazaang tampi a kan pe cang tu si. Tuzan zong tu hin dawr 2000 van thawhmi cungah hin kan i lawm tuk hi zan khat cu mai hi special in celebration kan tuah piak te lai ti khi cu ka lung a um ngai. Caan ram caan kan zoh te lai. Amah zong kan sawm te lai. Van Biak Awi, Aibur, 500, Ceu Uk Lian, Hakha Khuahlun, 100, Zam Mang family, Khuapi, 100, Sui Men Tial family, Valung khua, 700, Lal Siam Thang, 50, Bual Peng, Bualtak, 100, Biak Lian Sung, Dongva, 100, Bawi Hmun, Taya Kung, 100, Bawi Uk, 100, Zalian, Hriangkhan, 100, Biak Hu, Dongva, 100, Tha Uk Lian, Kingbawl, 100, Sui Thawng, Tiphul, 100, Tha King, 100, Rung Kian, Zokhua, 100, Siang Ling, Thangzang, 100, Pu Lal Cung Nung family, Sopum, 200, Pu Khar Mang, Thangzang, 100, Pu Za Cung, Aibur, 350, Zing Nawl Ceu, Van Ha, 100, Pu Thang Tu, Ruakhua, 600 a si i 300 hi Thantlang operation caah a ti. Kan i lawm tuk. Thla Thla Hual Thla Hau Ling zakhat Thomas Thawng zakhat Thuai Za Thang Thuai Za Thang hi Sailo nu si tawn chuan hi kai palh sual dak maw zakhat ani Aizawl ah a um lio Moses Lian zakhat Bawi Za Uk Lungler zakhat Sang Hu Chicago zakhat Robin Aibur zakhat Thang Lian Matupi Utah Sallak ummi zakhat Pu Siang Lian Hmung zakhat Peter Cung Hup zakhat Sui Sui Men Zephai zakhat Salai David Hre zakhat Tluang Peng zakhat Tum Peng Dawt Lulpilung zakhat Um, a dang zong a rak a rak lut cuahmah mi um rih le khi cu ka van rau deuh lai caah khan a dong le ka van update than ti la le ka vial a thawhmi cungah khan kan i lawm tuk i kutbengnak lunglawmnak langhter ta rih hna usih. Kai lawm. Ah, tu, zeitluk hrawng si tu kha tam e. Uh, tu hi zan thum kan au mi hi ting khat kan van lon kan van kan van lon cang mu. Uh, kut beng ri hna usih. Mak tuk e. Ah, kanmah khua ummi Robert Thang nih zahnih a van rawn. Kan i lawm tuk. Pu Robert Thang, Vaurawng zong i hla sa tawnmi kha sak thiam ka si. Kan i lawm taktak. Petu vialte nan cung kan i lawm. I atu cu arfi bor an kan pekmi kha kan van rel ta duak lai. Cu khawh in cun kan pa nih biacah a kan chimh lai i a donghnak biacah amah sermi biacah a kan chimh lai cucun donghnak lei ah caan kan kalpi cang lai. Yang yang van rel law kan arfi bor pawl kha. No. Nangmah nih van rel. A song system a van chuak lo le. Keimah nih ka van chan la. Arfi bor a kan petu nan zapi te cu kan lawm tuk hringhran. Vaurawng tlang kan aunak ah hin kan ngeihmi pakhat cu arfi bor van rel thluahmah hi si le. Tuzan zong keimah nih ka van rel la le. Tampi nan kan pek le kan lawm tuk. Pakhat cemnak ah Tok Hnin Ceu, Thongriat, Sawmong Zokhua, Thongruk le Zali, Ral Hei Thla Ceu, 3150, Simon Thum Than, 2000, Hrang Lian Thang Za Thang, 1700, Salai Lian Bik Thong, 1200, Thang Benjamin, 1000, Mara Lai Thau, 1000, Tluang Peng, 1000, Jem Ling, 590, Peter Lwin, 530, Victor Zuk Lian King Bo, 500, Bawi Le Van, 500, Salai Ta Cung, 500, Van Hlawn, 400, LG Cho, 310, Cherry Biak 300, Tlingpha Epa 300, TC Thang 250, Miriam Cenza 200, Ukte Kingbol 150, William Lalcung 150, Salai Mona 100, Lianpi Thang 100, Tial Peng 99. A kan petu nan zapi te cung kan lawm tuk ti nak ah kan zapei kan beng hna lai. Thaizan cu ahohmanh nan pek ṭhingmi kha i rinh loin a thar hlam te bak kan duh la tuzan ah kan pemi paoh kan chingchiah hna le thaizan ah ahohmanh rin ngah lo timi te zong kha zaangfah ka van in nawl ṭhan hna. Kai lawm Pu Mawi. Kan i lawm tuk e. Ka hin an van rawn ve ṭhan le dollar 200 Chintawi dot Chintawi Vancouver ummi nih dollar 200 a van rawn ṭhan pei beng pek usih. Kan i lawm taktak. Siahcun atu cu kan pa sinin donghnak bik biacah kan van ngai lai. Si ka aw nan thei dik maw? Kan theih. Eh, eh, ah, nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Vaurawng zunthil cung zong ah hin lunglawmhnak tampi ka ngei i kan hnulei Aizawl kan i ton lio zong ah khan nan cungah nan ban kan tlaih khawhmi hna le nan mui kan hmuh khawhmi te hna zong kha kha te zong kha kaa lawm tuk. Atu bantukin dawng lo tein kan miphun caah atu bantukin tlang nan au. Zei kan ti lai ralhrang dohnak caah thazaang nan chuahmi cungah kan i lawm tuk hringhran timi te kha vauruang zunthil nan zapi te cungah nanmah team cungah lunglawmhnak kha pakhatnak ah van chim ka duh. Cun pahnihnak ah kan mipi tein atu nai ah kan pa Dr. Stephen Hrei Kio nih chim bantukin atu phaisa a thawhmi vialte u le nau nan zapi tein ralhrang dohnak caah kan i tel. Ral hmai kan chuang ve, ral kan tu ve tiin i ruat ko usih. Kan Baibal ca chungah voi tampi ka chim cang nain ka van na nolh ko lai. Joshua hmai ah ralhrang a doh i ral hmai a chuan lio ah a hnulei in Moses nih thla campiak bantukin a hnulei in atu bantukin vaurawng cun thil i kan aumi siseh phaisa nan thawhmi vialte hi siseh Joshua ral a tukmi le Moses thlacammi kha aa khat in Pathian nih a rak hmuhmi si ko. Cucaah cun atu ah hin zei kan ti lai ral hmai chuangmi kan ralkap hna caah a hnulei thlacammi phaisa thawhmi hi zei kan ti lai Bawipa mit ah kan i khat dih ko. Cucaah cun thluachuakmi zei kan ti lai Bawipa mithmai ah mithmai ṭha hmumi si hram ko u timi te zong kha vun chim ka duh. Cun tuante kan chim cang bantukin atu lio hi kan miphun a nunnak caah kan ram a damnak caah thisen in kan tuanbia kan ṭial lio si. Miphun phunkhat tuanbia hi thisen tel loin ṭial khawh a rak si lo. Thisen tel loin miphun tuanbia a ṭialmi hna cu a donghnak ah an miphun a tlau timi hi tampi kan hmuh hna. Vawleicung ah miphun tampi an tlau, ram tampi a tlau. Kha vialte kha atu bantukin ralhrang an neih tikah ral an neih tikah doh loin a zamtakmi kha miphun kha an miphun a tlau, an ram a tlau, sal ah an tang thai, an ci a mit. Asinain atu bantukin miphun phunkhat ah dir ve u. Bawipa kan Pathian nih a kan pekmi kan pekmi hna ram te hi him tein cheu a kan ti. Cucaah cun Pathian nih a thimmi hna miphun paohpaoh kha Pathian nih cawhnuk le khuaihliti lawng pe hna lo, ram ṭha lawng pe hna lo. Kha ram him ding ah an him an ram kha an zohkhenh kho taktak maw tiah test nak ah ral a pek chih zungzal hna. Cucaah cun atu zong hi kanmah Pathian nih kan thimmi hna ka fale Chin miphun, Lai miphun zumh awk tlak nan si maw? Nan ram hi nan himter lai maw? Nan miphun nih zungzal nan nunter lai maw tiah a kan test liomi zong si kho ko. Cucaah cun ralhrang kan doh tikah hin hihi hi ralhrang dohnak caah hin Pathian nih kan hmaika a rak chiahmi ral an si caah teinak thazaang zong a kan pek ṭhan hrimhrim lai timi hi a lang ko. Kha Pathian nih a kan pekmi teinak thazaang kha kan philh sual i kanmah thazaang lawng kan dir sual ahcun kan tlau sual lai. Cucaah cun atu kan cung a tlungmi hi ralhrang kan dohnak ah siseh, dothlennak kan tuahmi vialte siseh, miphun sersiamnak ca kan tuahmi siseh, nation building kan ti, miphun sersiamnak kan tuahmi vialte ah hin kei cu Pathian duhnak aa tel hrimhrim ko. Bawipa hi kan hmai a kal ko. Kan ral hi Pathian nih a kan tukpi ko. Pathian nih a rak thimmi Israel miphun hna kha kanmah Chin miphun bantukin miphun hmete an rak si ko. An ral kha an rak ngan ngai ko. Tuzan kan relmi kan Baibal ca an ral hna nih rangleng zaku an neih. Israel mi hna nih an ngei kho lo. Atu lio ah ralhrang hna le vanlawng tampi an neih. Kannih kan ngei kho lo. Asinain a donghnak a teitu cu ho si? Rangleng a ngei lomi Pathian thimmi miphun kan si ko. Vanlawng a ngei kho lomi Chin miphun kan si te ko lai. Cucaah cun zei kan ti lai lungdong loin do ko usih. Kan Bawipa kan hmai a kalmi Jesuh kha zoh ko usih. Jesuh kan zoh i kan doh ahcun kan ral kan tei hrimhrim lai. Cucaah cun kan zapi tein lungdong lo tein Bawipa zum bu tein hi rian ah hin hi raldohnak hin Pathian aa tel ko. Kan Bawipa kan hmai in a kal ko timi zumhnak he hi ral hi do rih ko usih tiah sawm kan duh hna. Ka lawm ngaingai. Kan i lawm taktak. I update kan van chapchuan duhmi te um se van tuah tau su law. Okay, Dr. Boy van le hlan te. Patong kha check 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 na tuni pa kha na van tun mi kha kei ka van nama kan rin le check kha. Check kha ka rel ka vei cang ko. Ab ab ka tuah cang ko. Tin lam vang ka kuat le pakhat pakhat hi ka tun kho rih lo. Le pakhat hi ka tun khawh ko. O pahnih cu ka tun khawh, pakhat ka tun kho rih lo. Mah ti cun um ti ning si. Ka rak hmuh ko, update zong ka tuah cang ko kha. Ralrin ah tiin mu. Cun keimah pumpak sin i a van rawn a van kuami kha Ceukam, Pu Ceukam Zephai zakhat tikah keimah pumpak sin van kuat i Vaurawng sinah ka rak ṭhial te lai. Rak hmuh ko. Kan hrelh sualmi um pingpang hmanh si ah follow kan van tuah ṭhan lengmang lai i Dr. Bawi kha Zungthang timi kha an van kan van kuatmi khan nan hmu maw tiah an van ka ti tawn i kan van zoh ko lai ee tiah kan a tam pah tikah khan a van kawl har ngai i duhsah nawn deuh kan van kawl ṭhan hna lai. Cheukhat cu hnu ah hong lut tawn, mah khi a lut lo le maw, hnu deuh ah hong lut tawn. A rau deuh mi an um cheukhat cu. Le a lut rih lo mi cu a lut rih lo khi si ve ko. Le kan hmu fam lo cu teh. Si si ka van tuah rih lai maw? Si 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 donghnak mu donghnak ka lut mi kha kan van tuah ṭhan ai si ahcun tunai kha ka phak tum peng dawt lul pilung zakhat ka chim cang cung thawng zakhat sungdin pa fungkah zakhat sang cung hnin zakhat Robert John zakhat Thahnem zakhat Ezekiel Kapum zakhat Thaceu Hrawngvun Hrawngvun khua zakhat Lauren zakhat Sanglian zahnih Hlahci zakhat Ceuling zakhat Van Ṭhio zakhat Vaurong forever Tawknin Ceu zakhat no ni hi nan thaw peng sang sang H Dun si sang Hre Dun si lai zakhat Bawi Lian Sang Zokhua zakhat Lalmawi zahnih Niam Sung zakhat. Oh, si ma vial kha a si ko. I kutbengnak lunglawmnak lam tampi hna usih. Le si um a thomi nan dihlak cungah kan lawm tuk ting khat leng kan van kai cang i ting khat kan phan kho ti hnga maw kan timi kha si. Le Camp Victoria a cang cuahmah mi cu ho paoh nih tu ah hin kan thinlung ka dang a kal kho lo. Le hikan kan thinlung a um dih tian kan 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 zumh i kan ruah i hi a herhmi bak zong si. Cucaah tutan ah hin cun a khua khua zong kan van chim chih lengmang si i tutan Camp Victoria zuanhnawhnak chanchuahnak hnga ding le tuarpinak zawn ah hin a khua a baumi zong kan tampi rih tu ah hin khuate khuate ah atu an ngai te tiah cun khua khuate pakhat pakhat tel cu ai tial cio ding hrim khi si. A bau rihmi khua hna kan um si ahcun khua min putte zong khua mit hmai khah lo ruang hrim zong khan kan van i tel dong ding zong khi a si. Zeicahtiah Camp Victoria cu atu lio kan dirhmun kan sining ahcun kan kan thinlung vialte a zeizong te zeizong te hi kan hrampi bak a si i hika zawn ah atu bantukin fak tuk hi ti kah le bantukin thil kan ton tikah khan fak deuh in khua kan ruah hrimhrim khi a haumi si i atu ah khatlei khatlei hna zong nih hin tu Kawl hmanh nih khin an van kan chawnh tu ah hin din kan van kan van in bawmh khawh ning hna si lai ti zong khi an van kan chawn mi hna zong kan um. Kawl le vai hmanh nih cucaah cun kanmah Chin mi Laimi khan cun tutan ah hin cun biatak tein khua kan van ruah i lungrualnak ṭanrualnak thazaang thar ser ṭhan kan hau ti lungput he khan hi zawn ah khua fak deuh rak ruat hna usih ti ve kha donghnak van cah ka van duh ve hna. Kai lawm Pu Muai. Seh, kan i lawm tuk. Si ka phone a van i on sual i ruah zei van ka thiam lo. Tuzan ah bia ṭha ṭha na kan ruah i kan i lawm taktak kan i lunghmuih tuk. Pathian nih damnak, nun khuasaunak in pe hram ko seh. Hi kan donghnak hi tuzan hi yang yang nih kan tuah piak seh law cucun kan dihter ko lai. Thaizan lei kan program kan peh ṭhan lai mipi vialte. Thaizan ah kutput a pe rih lomi nih kutput pek ding in thawng kan in thanh ko hna, kan in nawl ko hna. Thaizan zong tu bantukin mipi dihlak rak chuak ding in kan in sawm hna. Yang yang nangmah caan siseh law. Yang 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 aw van theih hlan dong dang te ah aw van rem kar ah tu atu bak ah khan tuan bik zakhat van lut thar mi si lawm tuk. Yang van pe ko. No a thei lo ahcun biakku nih donghnak van tuah ne seh. An nih hi khual thar tuzaan hi cu khual zoh van zoh ve hna su law. Hello, siseh keimah nih a song a van nga lo le ka vun chan ṭhan ko la le. Tuzing ah special guest kan i neihmi hna ka pu le pahnih nan zat nan pahnih cungah lunglawmnak tampi kan nei. Tuzing Vaurawng tlang i a rak au aw a rak kan zotu vialte ca hlawknak tampi kan ngei la tiah zumhnak kan nei cun thazaang thar tampi kan ngah viar hna ti khin zumhnak kan nei le a bikin nan cungah kan i lawm tuk timi te kha van chim ka duh hmailei caan zong rak kan telpi ṭhan lengmang ko u timi zong kha ka van in sawm chih ṭhan hna. Cun mipi a kan zohtu vialte ngeihchia chawva CNA CNF tuarpinak caah ngeihchia chawva an tho a van thotu mipi nan zapi te cungah kan i lawm tuk. Zan thum ti tlang kan aunak ah tingkhat leng kan van chuahmi cu lung a hmui kho taktak. Thaizan kip zan lei zong ah rak kan nan ngeihchia chawva kha kut rak samh ṭhan rih ko u law timi te zong kha ka zawn hin ka van in sawm. Line chat. Kha se ti sia cun online a tla ṭhan i tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte nan cung kan i lawm hringhran. Petu vialte Bawipa Pathian nih let tampin thlaw i chuah hna seh. Lungdong lo tein kan tei hlan lo hmun khat te ah ral kan do ṭi lai ti kha donghnak bik ah van chim ka duh i nan dihlak in bye bye tinak ah hika ṭhumi nih kan kut kan thlir lai i thaizan lei tu ah kan i tong hna lai. Bye bye u law. Eh, okay. Kan tei hrimhrim lai. Teinak cu kanmah ta si. Bawipa ta si. Si. Amen. Eh.